Тахана вайна 9-гӀа август, мангалбетта, 2026-гӀа шо ду, вайна 18 сахьт 5 минот. Берлинера хенца аьлла вайна, вежарий, йижарий. Жакхар-гӀалара хенца сахьт 13 ца гӀийцинехь, 90 сахьт 5 минот аьлла. Я цхьа минот тӀехь дуьсуш ду шуна сан сахьт тӀехь ду. ТӀаккха Нохчийчохь волчу вуй, Руснехь волчу вуй, шайна кхерам болу хӀума ду шуна, кхуза подписаться дай, шаьш вай дог-ойлаца дуй хаийтарий. Цундела Дала Ӏалашдойла шу, нохчий. Дала ларлойла, Дала лардойла шу вукхунна. Комментарий ма язъе, яржа ма е видео. Иштта хӀума ду. Таханлера сайн стриман цӀе, и тема юха-юха йийца лаьа суна. ХӀунда аьлча оцу тӀе далеш ду вай. ФСБ-но къайлаха проект Дагестанна, ГӀалгӀайчоьнах, Нохчийчоьнах дича ян гӀерта. Дича бохург Дагестан, Ингушетия, Чечня вовшах а тоьхна, вайх, вайна иштта цхьа совгӀаташ дина, может быть, даже хӀинца. И Ауховский район хьало аьлла, и цхьа кеп хӀоттина. Так, собар делаш, да, цхьа хӀума галдийлаш. И кеп хӀоттина вайна иштта, чӀогӀа шаьш вайх сагатдеш бу аьлла. Иштта хӀума дийцина, иштта вовшах а тоьхна. И сен деш ду? Во-первых, российский провинцияш ю, Ингушетия, Дагестане. ТӀаккха церан шаьш шайн лаамаца, лаам-м, цаьрга хаьттинехьара, кхечу агӀор хила мегара, амма уьш организовать бан, уьш хьалхабовла царна, церан нах ца хилар бахьана долуша, къоме ца хаьттина, тӀаккха Россица бисина уьш. ТӀаккха вай чохь дара иза, Нохчийчохь дара иза, амма вай хьалхабой лидерш бара, тӀаккха нохчийн къоман сагатдеш нах бара. ТӀаккха цара и вайн маршонан некъ хаьржа. ХӀинца хӀара дуьне, хӀара ситуаци хийцалуш ю, Россия шуна магара гӀеллуш ю, де мел дола, Асланбек, марша вогӀийла. Россия гӀеллуш ю, де мел дола, 1000, 1200, 1500 муьжги вуьйш, лазвеш, тӀаккха вай Нохчийчуьра ницкъаха, ӀегӀеша, цхьацберш ахчанах боьлху, ну, ахчанах вай дойуш а бу цигахь цхьацберш. Цундела тайп-тайпана бу нохчий, хилла-кх. Иштта хьал ду. ХӀора дийнахь муьжги охьаоьцуш бу, Россия гӀеллуш ю, Россино шен мел йолу интересаш дӀахоьцуш ю, латта ца луш. Сири дӀахецна, российский база яра Сирехь йисина лаьтташ. Цигахь хӀинца совместный ученеш йийр ю, российский, там, не знаю, сирийский, британский, американский, ца хаьа суна муьлш хир бу. Дийша ас. Нагорный Карабах олуш йолу меттиг а дӀахийца, гӀаьскхаш дац, кхин дан хӀума ца хилла шайн. Амма и меттигаш цара дӀахийцарха, кху Европан террор еш, кхузахь бомбанаш леллачу, дукха йоцуш кеманаш леллийта, хьуьйсана дронаш тоьхна. Лейпциг бохуш йолу гӀалахь, Германия. ГӀаьскхи дронаш йолчух тера ду боху иза. Кхузара Ӏедало. Россия гӀеллуш ю, Россия гӀелъяларх совнах, оцу дуьнен чохь чӀогӀа боккха ницкъ бу цунна тӀегӀуттуш берг, тӀегӀоьртинарг, тӀаккха кхара мел дукха ахча дойуш ду, вайн массарна а хеза, хеза иза, деша а доьшу вай оцу новосташ чохь, керланаш чохь хаза хеза вайна иза. Дукха ахча, дукха герз а деш бу, герз деш балахь, значит, тӀаккха тӀом бийр бу цара. ТӀаман кечлуш бу, е тӀом юхатоха кечлуш бу. Иштта цхьа йоккха цхьа баккхий хийцамаш бу кхузахь дуьнен чохь дӀабоьдуш. ТӀаккха вай мичахь ду цигахь оцу хийцамехь? Оцунах сагатдо ас. Вай цхьа, хӀума эр дара, цхьанах тешаш доцуш, хьал черепаха хуьлу-кх, олу-м ца суна цунах нохчийн маттахь. Цу чуьра дӀа а лечкъий, шен цӀийно чу дӀа а лечкъий, цу чуьра ара а хьуьйсуш Ӏаш, кхерам дӀабаьлча, дӀайолало иза, цхьа жимма гӀовгӀа-м хезча юха а оцу шен панцирь чу дӀа а лечкъий. Иштта хьал ду вайгахь цкъачунна дерг, амма нах меттах бовлуш бу, ну вайла чӀогӀа меттах буьйлуш берш гӀаьскхашна бохбелларш бу, вайгара бохуш дац, вайгара ду бохуш. ТӀаккха гӀаьскхаш чу детташ ахчанаш ду царна, тӀаккха оха Западахьа иштта нахагӀа удобный собеседник волу. Тахана со, например, кхана чӀогӀа трудный собеседник ву. Кхана соьгара цхьаъ деза, суна цхьаъ лур дара кхара. ГӀо а дийр дара кхара суна, защита а лур яра кхара суна, кхин, может быть, кхин хӀумаш а лур хир яра кхара суна. Амма сайн къоман ло аьлча, цу тӀехь кхера карахь хӀума дац политикара. ХӀунда аьлча хӀара Германи ша кхин Нохчийчул а кхин генаяьлла яц. Мелла а маршо ю кхузахь, вай Нохчийчохьчул а. Амма цхьа иштта юхара дац. Второй мировой тӀом дӀабаьлча дуьйна да, шена мелла а дола деш йоцуш. Шена дола ца до, полицейш латтехь бу уьш, хозяеваш, а политически кхера карахь кӀезиг хӀума ду. Цундела бу кхузахь нах реза боцуша Ӏедалана, тӀаккха даиман бехке хила а кхарна кӀордина, даиманна цхьана хенахь кхочкъор диъчор хьалха цхьана наха цхьаъ динийра бохуш, кхера дай хилла. Кхарна и уже кӀордина. Иштта ситуаци ю лаьтташ, тӀаккха и дича бохуш йолу, Дагестан, Ингушетия, Чечения бохуш йолу, и вовшах тохара исламский государство яра, иза исламский государство и маьждигаш ма диний царна, и проект йолла дукха хан ю. Оцу проектана гӀо деш, оха дуьнен чохь мел йолу пачхьалкхаш юй теша аьлла, я гӀо деш бу уьш, я цунна ши бӀаьрг дӀакъовлуш бу уьш. Вайн цӀахь маьждигаш дан буьйлабеллачу хенахь, дагадогӀий шуна Кадыров Рамзанас чӀогӀа маьждигаш дан волавелла ша бохуш, и хӀумаш дуьйцучу хенахь, цул хьалха Кадыров Ахьмадс, хьал и «Сердце Чечни» аьлла цӀе тиллина йолу цара. И уггара дукха массовый захороненеш йолуш нах байъина дӀабихкина болу меттехьа хьалин, маьждига а хьалдина, цӀенош, меттигаш ю уьш. Цу хенахь дуьйна дахьа вай Ичкери, вай бух болуш хилар и Ичкери билгало ю шуна, оцу Украине, эцера Василенко бохуш волу, международник волуш, один из лучших специалистов юриспруденции, юридически уггара дика украинский юрист хилла иза, Югославехь Слободан Милошевичан тӀехь кхел еш хенахь, цу кхел юкъе хилла волуш ву. Цо талла тиллина и ша болу болх. Осал муха ду ша дерг иштта. Юридически сторона ю вайн важнанаг. Юридически сторона вай лар ца йой, вай юха а берда гӀур ду. Дуьнен юкъахь долу низамца, правовой сторона, шариат, шариат олу вай. И ду и шариат. Закон ду и шариат. Кхуза хьайн чохь дерг а ду закон, арахь кхечаьрца лело дезаш долу закон а ду. И ду и шариат. ТӀаккха и закон вай лардеш ца хилахь, суна луъург хаьа, сайн луъург до ас, ахь багӀахь, тӀаккха хьо зуламе ву, тӀаккха хьо бале волуш ву, хьан бакъо яц, пачхьалкх еш долу. Хьал цхьа бандитский цхьа притон еш, я гӀаьскхаш бийцан боевики бохуш цхьа движение яра-кх, чеченские боевики бохуш. Боевикаш балахь тӀаккха лелийр ду и, бандит бохург ду, вооружённый бандит бохург. Йоккха разница ю бандитан юкъахь, боевикан юкъахь, комбатант, законно волу, шен пачхьалкхан тӀе болх а беш, шен служить деш шен тӀемало вуй, цуьнан шен йоккха билгало ю юридически дуьнен юкъара низамца хьаьжча. Цундела и хӀумаш а вайн довза а деза, хаа а деза, иш ларда а деза вай. ТӀаккха оцу Василенкос признать йира иза. Иза ца вахара, мила вара иза, Сараляпов вара иза, мила вара иза, цхьаъ вара иза, цӀий волчу ца вахара иза, Закаев волчу ца вахара иза, вахана хӀиттам хир ду цо, хӀунда аьлча цаьргахь цхьа а я информаци яц, я бала бан юридически бух бац. И шадерг тилла а тиллина цу Василенконо Ӏаядица, вай президиумица, цу юкъа болу нахаца. Шадерг а нийса а дина, иштта признать йина ю Украинано вай Ичкери независимый государство, оккупированное временно. Плюс вайнина геноцид ю аьлла. И кехат ша ООНе дӀадахьийтина цо. ООНе дӀадахьийтина цо. Короче говоря, доцца аьлча, вай пачхьалкх йолуш ю, и пачхьалкх хилара окхана бала бу. Пачхьалкх вай хилара кхана гӀаьскхашаний, тӀаккха окху Западаний ма-дарра дийцча дуй, хӀунда аьлча окху Западо-м дай ца дайана вай, Амма ша йийцина йолу демократи, права человека бохуш долу хӀума ду, оцу вайна тӀехь ши бӀаьрг дӀакъевлина цара. Вай типа в составе России ду аьлла. Внутренний конфликт ю, а вай я террорист ду аьлла. Ткъа вай я кӀезиг болх бийр ма дара, дийца дезара шадерг а, хӀунда аьлча кхана лам юха а вайна тӀеӀотталур долуш хӀумаш ду уьш. Вай я, вайна ца хаьара, вай я дукха хӀума ца хууш дара вай кху юкъахь. ТӀаккха вай Ӏехадина, вайна цхьа спецопераци йина-кх вай ледеш, дуккха тӀехь, дуккха хӀуманна тӀехь. Цундела оцу дуьнен чохь уггар бакъо йоцуш къам ду вай таханлерчу дийнахь. Уггар а чӀогӀа бакъо йоцуш. На, иза вайн дехьара дац, Дала мукъалахь, кхунах чекхдевр ду вай, чекхдовлуш а ду вай. Но хӀинца тӀекхочуш новый ситуация, ас хӀинца параллель юьйцу шуна просто сай представление. ТӀаккха хьалха цхьана хенахь имам Шамал вара вайн. Имам Шамала дӀа а вахана Турция Ӏийна, Саудовский Аравия вуьйцуш, хьаьжцӀа вуьйцуш, цигахь велла бохуш дуьйцу иза. Иза Турция дӀа а вахана, Турция Ӏийна ву, цул тӀаьхьа вахана, ца вахана, вац-кх иза уже. ТӀаккха Россия дӀа а вахана, Россия Ӏийна, и цаьрга зарплата хьаоьцуш, Калуга, иштта массо а агӀо. Доцца аьлча, тахана и имам Шамала юха реанимировать веш ву вайн, и чӀогӀа саг варий, хӀара дарий. ТӀаккха Турцехь хета и чӀогӀа саг. Турци пачхьалкхана хета и чӀогӀа саг, уьш дуьйцу-кх вайна и чӀогӀа вара бохуш. ТӀаккха и чӀогӀа, цуьнан чӀогӀа хилар хӀун ду? Цу и сдаться ца дина цо, тӀаккха сдаться ма дина, чӀогӀа и ма ца хили, цунна тӀаьхьахӀиттина болу цуьнан нохчийн кӀентий, нохчийн боцурш кхин тӀемалой ма хили цигахь. Ну, в основном нохчаш, 99% нохчаш дӀадаьхьна ду иза. Имам Шамалах, имам Шамал винарш нохчий бу. ТӀаккха иза сдаться дина цо. ТӀаккха сдаться дар нормально ду бохург ду вайга иза, сдаться дар нормально ду. ТӀаккха иза сдаться дина вай Ичкерех дӀатеттича, вайна гӀаскхаш вай байъина болу нахах жоп дала дезар дац. То есть вай Дагестана, Ингушетия дӀа а тоьхна, вайна цхьа чӀогӀа маршо а елла, ву, сийна аьлла, хӀинца хьовзийр ду шуна. ХӀинца хӀума бу аьлла, хӀинца аьлча, юха шарахь, 27-й, 28-й год иштта цхьа хӀума хила, окху шарахь хила мега, ца хаьа суна. Амма и хьовза вайн обуховский хьал луш, цхьа хӀума дина Кадыров ве веза, дӀаваккха веза бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, цхьа хӀума хьовзийр ду кхара, в любом случае. В любом случае. ТӀаккха цара и хьовза ма диннехьа, вай исламский государство я еза. Хьо бусалба нахана дуьхьал ву, цундела ю кхузахь хӀинца шуна гуш йолу тобанаша, хӀинца ши тоба кхоллаелча санна кеп ю-кх, в основном, хьал цхьаъ сатанисташ бу, вуьш исламисташ бу, да, ца радикальный исламисташ бу, вуьш радикальный сатанисташ бу, да. Цара дуьйцуш долу хӀума кхузахь боккъала а хӀинца бусалба динан чӀогӀа сагатдеш нах бу-кх кхузахь, да, жуьгташна поддержка ян йиш яц, хьайн мнение ала йиш яц, хьайна хетарг дийца йиш яц, хьо бусалба вац, хьо бусалба араваьлла бохуш волу. Кхуза Европе Ӏаш бу уьш хьа а баьккхина, да, цхьаццаберш. ХӀинца дукхахберш бист ца хуьлуш. Уьш цара цхьаммо заявление лур дара, просто полици ван заявление. Кафирский суди, хӀун динарг бохуш, уьш хабарш ца юьйцуш, хӀунда аьлча кхуза хьа а баьккхина шайн позитив юьйцуш, шайн адвокат лаьцна кхуза Ӏаш ма бу уьш. Цхьаммо заявление ца делла царна. Цара еш йолу оскорблениеш, цара еш йолу, цара ешиг преступление ю, цара разжигать еш ю цара национальный рознь. Ну, цхьаммо заявление ца ло. Ас даллалц бохуш, вуьш Ӏаш хир бохуш. Цундела вай шин тоби бикъа а бикъан, цхьана агӀор сатанисташ бу, вукху агӀор исламисташ бу аьлла, нохчийн къам я сатанисташ бу, я исламисташ бу, кхин бан а бац нохчий аьлла, иштта цу тӀе далеш ду вай. А на самом деле иштта дац иза. И тоба 10 саг валахь, кхин вац, тӀаккха цхьаццаберш в шоке цара дуьйцуш долу хӀуманна ладегӀа чу бийлаш цхьацца хуьлу. И всё. Цхьа юьйцург, цхьа я ког, я межи, я ност йолуш хӀума яц. Цхьа бред ю-кх, бред. Самый настоящий, да, просто оскорбить ван гӀерташ, хьо задеть ван. Чистый провокация ю цара лелош. Цундела кегийчу нахе чу а буьйлуш, цаьрца дойне буьйлуш, царна очкош ма даха. Шайна зе ма де, царна очкош цхьа а хир дацара, царна вай нохчийн къоман юкъахь цхьа а меттиг бац, нохчий а волуш, нохчашна юкъахь и къамелаш деш болу нах дац. Нохчий а болуш дац, лела. Цундела шайна зе ца деш, чу а дуьйлуш, царна цхьа кхерам буй, хӀара дуй, хӀара юй. Цхьанна а уьш цхьа неуловимый Джо олуш цхьа движение яра. А почему он неуловимый аьлча? Да потому что он никому не нужен бохуш. Цундела вай иштта представить деш ду, бакъдерг йист а даьккхина, ХӀинца вай президиумо дуьйцу дерг, вай нохчийн къоман бала берг а, вай паччахь дуьнен чохь нехан ма-хиллара, вай гондахь болчеран, кху дуьнен чохь болчеран паччахь вай дӀахӀотта гӀертара, и цхьа вай президиумо дуьйцуш дерг, и вай болу дог-лазаме, бале, и бен кхин хӀума, иза йистах а теттина цара. Иза доцуш санна, хӀинца хӀара сатанистчий, исламист, суна исламист ца го кхузахь шуна, бакъдерг дела. Исламистча иза хьала гӀаскхашца связанный болу берш. Бакъдерг кхаьчна ца бу и гӀаскхашца связанный берш. Цаьрца ца бу, ну, и исламист, сатанист, по идее, цхьацца берш царна юкъахь прямо гӀаскхашна тӀе болх беш бу. Уьш, скорее всего, шаьш хӀун лелайо, хӀун дуьйцу а ца хууш, цхьа хьала хьо ма чӀогӀа хьо, ма чӀогӀа хаза элара, ма чӀогӀа крутой ву аьлча, цунах баккхий а беш хьала цхьацца берш хуьлу-кх, а цунах чӀогӀа дозалла деш. Иштта хир ду. Ну, и бакъ дац, цӀахь болчаьрга аьлла лаьа суна. Кхузахь 90% волу нохчи, ша волу нохчи ву шуна, нохчашна сагатдеш ву шуна, нохчашца бала болуш а ву шуна, дан хӀума доцуш Ӏаш бу кхузахь, массо а агӀо, хӀунда аьлча кхузахь цхьаммо цхьаъ аьлча, цхьаъ дича, цӀера гергарчу нахана проблемаш йо, нах хьийзабо, бой. Ну, хууш ду-кх вайна массарна а кхара лелаш дерг. Муьжгаший, царна бохкабеллачаьрий лелаш дерг. Иштта картина ду хӀоьттинарг. ТӀаккха вайна кху Европехь болчаьргара ла ца дегӀийта, Нохчийчохь берш буй, цаьрга вайга ла ца дегӀийта, вай кхузахь Ӏаш болу нохчашка ла ца дегӀийта, цундела ю хӀара кхоьллина, хӀара кхуллуш йолу хӀара система дац, сатанисты, ваххабисты. И система. Ас воинственный атеист аьлча, воинственный хӀунда боху тхуна бохуш, и воинственный дош ца товш бара уьш. Нийса дацара иза. Воинственный атеисташ бац уьш. Уьш ша сатанисташ бу. Сатанисташ. Цхьа болх арабаьккхина лелаш хир бу-кх и нах, цхьа ши-кхоъ суна царех вовзаш ву, и вовзаш хилла ву-кх. Иштта, короче говоря, болх бу вайна юкъахь беш берг, вайна тӀехь беш берг. ТӀаккха цу меттехь эр ду хӀинца цӀахь цхьа воккха, цхьа чӀогӀа дешан саг, чӀогӀа йоккха маж йолуш, чӀогӀа сийна цӀе латеш верг цхьаъ вогӀур ву. ХӀинца тхо маьрша дойла, оха гӀазкхий дӀабаьхна, тхо кхузахь сийна цӀе латеш ду аьлла цхьаъ охьаховшур ду. Охьавоьжча эр ду, тхо ма ду кху метте аьлла, Европехь вай аьлла. Уьш цу Европехь берш, уьш ша берш а уже гӀаскхашна бохкабелла бу, уьш сатанисташ бу, я хӀун аьлла динарг, хьерабойла бу иза важа аьлла. Иштта и хӀумаш дуьйцур ду вайна дац. И хӀумаш дийца, и хӀумаш дийцийта леладеш ду аьлла хета суна и шадерг а. ТӀаккха церан гӀуллакх хир ду аьлла а ца хета суна, и дича бохуш йолу Дагестан, Ингушети, Чечени вовшахтоха. Дала мукъалахь церан гӀуллакх хир дац. Но и деш хилар, и генара церан хьайогӀуш хилла йолу и план церан маьждигаш дара, иза гуш ду суна, сомнение ю иза. Иза ас шуна йовза а йовзийта. Цу тӀе догӀуш а ду хӀара, юха-юха дийца а дуьйцуш. Юха-юха дийца а дуьйцуш. Цундела иштта хӀума ду, Дала мукъалахь, царна луъург, царна хетарг а хир дац. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду, тӀаккха ас шу комментареш вуьйшур ю, ицца вежарий, йижарий, тӀаккха шайн далахь хаттарш де. ХӀара ас кхузахь собар дилаш, цац кийчам бан. Ца кхиа сог, сайн ма хета. Иштта хӀумаш ду шуна, вежарий, йижарий. Так. Так, ва алейкум салам. Так. Так. Дай Бог вам здоровья, чтобы было много сил, чтобы освободить Ичкерию от кадыровцев и дать людям будущее. Муржон или Муршон. Знаете, я отвечу вам на русском языке. У нас дело в том, что освободить нужно не от кадыровцев, не только, точнее, от кадыровцев, а от русских оккупантов. Понимаете, это две большие разницы. Кадыровцы — это только марионетки, это цепные псы, которые за деньги грызут свой народ. Вот такое вот дело. Зубайрс боху соьга: Бамабатов, клянусь, суна хьо ма моьттара сатанист, къинтӀера вала за мои плохие мысли. Дела, со хьуна къинтӀера а ма ваьлла, Зубайр, суна ца олуш, ца кхуллуш дисина хӀума дац хьан кхетарехь, цхьа а уже. Но для того, чтобы цхьанна ойла кхоллаяла, цкъа ладогӀал аша дуьйцуш дерг, ладогӀал аша. ТӀаккха дукха дийцина суна, дукха баьхна, хьал и гӀазкхи Белло, Тумсо, хьан веача дуьйна да. Суна ца олуш, ца дуьйцуш, ну, агенташ хир ю цига язъеш, шаьш дукха еш. Ну, тӀаккха цхьацца болчара къинтӀера воккхуш а ю, деза дина. Цундела цхьа жима тӀаьххье хьовса, выводаш сегӀа ма е, ойла е, аша муха дай хӀара представить, хӀокхунах кхетам муха хила беза, что кхузахь цхьа а бакъдерг дуьйцуш вац шуна. Цхьа а пачхьалкх а яц, цхьа а спецслужба а яц, цхьа хӀума цхьа да бакъдерг дуьйцуш вац шуна. Вай ша вега вай леда гӀерташ бу шуна. Вай ӀегӀо гӀерташ бу шуна шаберш а. Вай использовать бан гӀерташ бу шуна шаберш а. Иза ду шуна. ТӀаккха аша оцу хӀуманна ойла дуьйладелча, тӀаккха кхетар ду шу. ТӀаккха кхетар ду шу. Хаттар дан мега дера. Так. Собар де шоаш, ас забанить ца бахьа, кхара йиша цхьа хӀума дан ца вуьту со. Кхара стрим раскручивать, тӀаккха аьллера соьга. Цхьана юкъана йита иза, гайта кхузарчарна, хӀун ду болх буй, хӀунда беш бу. Суна санна, укх чохь яздеш. Цхьа а каравийр вац, цхьа а нохчи блогер ву бохуш верг, цхьа чу а бовлий, суна а ядане яздеш бу кхуьш лаьберш. Иза сий тӀе кхийдаш бу уьш, иштта цара иштта мах хадеш бу уьш. ТӀаккха нохчий вообще психология человека ю, боьха мел дерг, харц мел дерг, иштта ву, иштта ву, баьхча. Делахь, олеш цхьа саг мах цуьнан хадеш санна хӀума деш бу уьш. Так, гӀуллакх хӀунда ца хуьлуш ду? Неужели не лучше иметь страну с выходом к морю, хоть к озеру? Зубайр Бамабатов, Бамабатов. И хӀун бохург ду, гӀуллакх хӀунда ца хуьлуш ду? Дагестане царна вовшах кхета боху я? И ду я бохург? Так. Слава Джохару Дудаеву, слава Республике Ичкерия, героям слава. Так, иштта хӀума ду. Всё. Ладно. Так, цхьа жиммала шуна керланаш довзийта ас. Долу хьал дуй? Долу хьал довзуьйтур ду вай шуна жима. «Атлантик» бохуш цхьа газет ду, американский. Цо яздина, хӀинца Трампо аьллера, ша Украинана «Патриот» ракеташ еш йолу технологеш лур ю, Украина шаьш йийр йолу ши ракеташ. ТӀаккха «Атлантик» бохуш долу американский газет ду, иза цо боху «The Atlantic». лицензии на Патриот. Их настоящий страх, что украинцы сделают ракеты дешевле. 28 июля Зеленский просил у Трампа лицензию на выпуск ракет к Патриот. Через два дня Трамп остудил Киев в интервью Financial Times. Это чрезвычайное оружие, и нам нужно быть немного осторожнее с тем, кому мы выдаем лицензию. А 8 августа Зеленский написал в X, что договоренность все же достигнута. Вашингтон это пока не подтвердил. Настоящую причину заминки The Atlantic узнал у республиканского чиновника на Капитолийском холме. Lockheed и Raytheon оформят возражения через интеллектуальную собственность и передачу технологий, но их настоящий страх в том, что украинцы найдут способ улучшить Патриот, а потом производить его в масштабе быстрее и намного дешевле, чем существующие американские линии. Основания для этого страха есть. Свыше 80% потерь в этой войне наносят дроны, а большинство из них Украина производит сама. В прошлом месяце правительство впервые с 22 года разрешило экспорт оружия, потому что 40-70% продукции просто лежат на складах. Единственное, что Киев пока не может закрыть собственным производством, перехватчики к Патриот. А США за полгода сожгли около двух третей своего запаса на Ближнем Востоке. Иштта керланаш ду, суна ца хаьа, бадиг дича ац, Украина санна коррупция йолуш. Даже тӀом буьйцуша нах чу буьйхкуш бу церан. Меттиг яц цаьрга. ХӀун бу? ТӀаккха цхьа гӀаьскхи маттахь дуьйцу ас Германехь долу хьал. Кхузахь тхуна дуьхьал беш гибридный тӀом бу гӀаьскхаш. Если вы сегодня говорите, что Чечня — это внутреннее дело России, то настанет время, когда Европа станет внутренним делом России, аьлла. Джохар Дудаевн дешнаш ду. Тахана вай теш долуш, тоьшалла ду-кх вай, цу Джоварс аьлларг нийса хилар, что внутреннее дело России ю-кх тахана. Тахана шайна луъург хьадеш, шайна луъург-м деш хилча-м дукха хӀумаш дийр дара цара, шайга далуш дерг кхузахь деш бохкуш бу уьш. Германия становится мишенью гибридной войны, заявил глава Министерства внутренних дел ФРГ. После инцидента с начиненным взрывчаткой дроном в аэропорту Лейпцига Галле министр внутренних дел ФРГ Александр Добриндт предупредил об идущих из-за рубежа гибридных атаках. Мы не находимся в состоянии войны, но ежедневно становимся мишенью гибридной войны, заявил Добриндт изданию Bild am Sonntag. По его мнению, стратегическая цель иностранных держав, Россия ца яц цо юьйцург, подчинить нас в политическом и общественном плане. Иностранные державаша подчинить в политическом и общественном плане, ши пачхьалкх ю, или кхоъ даже. Например, хӀара Германи кхаа декъе, деа декъе екъна ю. Цхьаъ советская зона оккупации ю, важа американская зона оккупации ю, важа английская зона оккупации ю, важа французская зона оккупации ю. Цхьацца долу латташ кхаьгара дӀадаьхна ду. Эцу Бельги граница, Франци граница, Франци граница ма дац моьтту суна. Ну, короче говоря, ю моьтту суна цхьана, та французский территория. Французашна кхаьчна. И гӀаьскхи и меттахӀоттий, хӀинца кху бохуш долу дешнашех маьӀнах кхетча, стратегическая цель иностранных держав, держава бохург мощное государство бохург ду. А значит, держав множественное число ю. Иран и аьлча, Россия Иран и аьлча, то получается подчинить нас в политическом и в общественном плане и чекх ца долу. Ирани Германица тӀом бан тоже цхьа бахьана ца го суна. Потому что Иранехь хӀинца Израило, Американо тӀом баьккхича, Германи ца гӀоьрта. ТӀаккха цхьа бахьана дац Иранина кхунна теракт ян, хӀорш байа, кхарна гӀо болх бан. Амма цо и деш долу къамел чӀогӀа цхьа шина тайпана хуьлуш ду, министр внутренних дел ву иза. Министр внутренних дел. Оцу Добриндта бохург, стратегическая цель иностранто генара планна, генара кхочушдан дезаш долу церан Ӏалашо ву церан, кхечу яккхий пачхьалкхаший, подчинить нас в политическом и в общественном плане. ТӀаккха Америки, Россия хила мегаш ю цо юьйцуш ерг, сан кхетаме. Потому что чӀогӀа тамашийна хӀумаш ду кхузахь лелош дерг. На самом деле, кхузара адам, Германера адам, со болх беш ву, нах царна, простой рабочий классе царна болх беш ву со. Почти ша вега аьлла мегар дац, ша вега суна тӀеӀоттавелларг, ас къамел динарг, АфД бохуш йолу парти поддерживать еш ву. Шайн немецкий хӀума хьалаайде боху цара. Пока цара иштта цхьана, ну, хьал Гитлер ву бохуш долу хӀумаш дац, вообще аьттигӀа дац цара дуьйцуш дерш. Ну, шайн Ӏедал, шайн немцоши, Германия для немцев боху дуй. Это не значит, кхинаш кхузахь баха йиш яц. Это значит, что немцоши ю хӀара пачхьалкх. ХӀара я ю немцоши, йина ю хӀара, немцоши ю хӀара. ХӀара хила езаш ю немцоши. Вайн хӀуъа хетахь, муха хӀара даже вайца гӀо балахь а, бакъдерг ду иза. Бакъдерг. ХӀара кхера пачхьалкх, ну, кхера вари дайх дуьйна да кхера пачхьалкх ю хӀара. ТӀаккха кхера хила езаш ю хӀара, хӀара американеци хила езаш яц, хӀара Англи хила езаш яц, Советский Союз, Россия хила езаш яц, я нохчаши хила езаш яц. ХӀара немцоши пачхьалкх ю. Цундела немцаш иштта ларъе йиш ю. ТӀаккха оцу наха, хӀинца ас дукхах болчаьрца къамел деш вистхилча, цара боху, шайна кӀордина боху шаьш, кхузахь долу хьал дуй, вообще шайн Германи чӀогӀа экономика йолу, шаьш чӀогӀа кура а долу, шайна луъург дан йиш яц шайн боху шайн политическом плане. И хила мега Добриндто бохург дац, хӀинца Илон Маскано. Илон Маск мила ву, АфД поддерживать де? Цу АфД гӀазкхи агенташ бу цу юкъахь, американский агенташ болчух тера ду цу юкъахь, хӀунда аьлча Илон Маскано и поддерживать до. ГӀазкхи шайн цу юкъе агенташ боьхкина бу, бохка гӀерташ а бу. Амма цу юкъахь оцу немцо дагах хьакхалуш, кхузахь боккъал йолу демократи ю. Боккъала дагах хьакхалуш долу и хӀума, немцоша иза дуьйцу цара. Что вай, хӀинца масса шо даьлла цул тӀаьхьа, 90 шо даьлла-кх тӀом дӀабаьлла. 91 шо даьлла хуьлу-кх иза. 91 шарахь и тӀом дӀа а баьлла, ша дӀа, сурт дӀахӀоьттина хилча, шаьш уже и декхар дӀаделла шаьш боху кхара, шаьш бехке хилар шаьш тӀелоцу. Цундела тӀе а лаьцна шаьш, хӀинца а шаьш бехке бу боху кхара, цхьа а кхин шаьш и нийса дара а ца боху кхара. Бохург ду, веза а веза цхьацца болчарна Гитлер. Ма-дарра дийцча дуй, ма-дарра дийцча. Гитлер вай дийца ца баьхьа, хӀунда аьлча уголовно наказуемый ду иза. Амма хьо нохчи а волуш, хьо хьайца болх беш, уже теша ма теша йогӀу. Да, олу, делахь иштта хӀумаш-м дика ца хета цо лелийнарш, амма тхан пачхьалкхехь тхайна дагӀам лаьара тхуна. Тхайна луучу агӀо, тхайна луучуьнца дружить, гӀаьскхашца дружить дар и дика ца хета суна. Но опять же, суна и дика ца хетахь, кхеран бакъо ю-кх иза цаьрца дружить дан, хьайна ца дан. ГӀаьскхашах пайдам бийр бац, кхарна терактчий, зе бе. Но кхарна шайн дагахь шаьш гӀаьскхий лебийр бу моьтту кхарна. Кадыровн санна дац. Иза хила мега. ТӀаккха оха Добриндто дуьйцург дӀадуьйшу ас шуна дальше. Для дестабилизации Германии и разжигания страхов используются шпионаж, диверсии, кибератаки, отметил глава МВД. Конкретных стран он не назвал. Вот конкретно ца яьккхина, но сайн хетарг ас шуьга элира. Добриндт уже упомянул расширение исследования в области противодействия БПЛА на аэродроме немецкого центра авиации и космонавтики. Совместно с немецким центром авиации и космонавтики мы создали новый технологический центр, который станет уникальным объектом в масштабах всей страны, сообщил министр. В нём будут разрабатывать и испытывать технологии обеспечения безопасности ввиду участившихся в Германии инцидентов с дронами. Между тем, полиция Лейпцига после инцидента с начинённым взрывчаткой дроном организовала в аэропорту дополнительный пост, оснащённый специализированным радаром, сообщает ДПА. Система способна обнаруживать приближающиеся дроны с больших расстояний и отслеживать их траекторию полёта. И вот новый уровень угрозы боху кхара хӀинца. И робот, и дронаш хӀинца гӀаьскхий дуккха уьш лелае Ӏемма, украинчарна Ӏемма, Ӏемма ца Ӏаш, гӀаьскхашна Ӏемма. ТӀаккха и самое удобное убийство я теракт, я хӀума ю, хьо мичахь ву ца хууш, дӀа а лечкъина, хьа а лечкъина, гена дӀа а яхийтина, хьайн камерца ган а гуш, мича вида а гуш, хӀума дан йиш ю. Цундела хӀинца вайна гундерш хьан хетарехь, оцу дронаш царна еш теракташ, нах байарш гур ду-кх вайна. Не только тӀам тӀехь, кхуза Европехь, массана, массана. ТӀаккха иштта хӀума ду. ТӀаккха селхана, кхин тоже цхьа дата а ю, Гуьржи, 8 августа, 8-чу августа, 2008-чу шарахь, маша ду иза, 18 шо хьалха. 18 шо хьалха ду-кх иза, масех хан дӀаяьлла-кх, 18 шо. ДӀадийла-кх. 18 шо хьалха Грузин нападение йина, иштта Россино территори хьаяьккха, хьайоккхуш лаьтташ а ю, хӀинца а жим-жим, жим-жим хьайогӀуш лаьтташ бу. Ва алейкум ассалам, Ӏалдар, вай марша вогӀийла. Иштта хьал ду, иштта хьал ду. Ну и тоже новость вам. Тему ду. Саудовская Аравия, Турция и Пакистан подписали новый оборонный договор, обещая, что они будут вместе, если кто-то из них окажется под атакой. Согласие приближает эти три страны в момент нарастающих напряжений и беспокойства по безопасности в регионе. Боху вайга Deutsche Welle News. Доцца аьлча, американский монополия юй на вооружённую силу Америки, арми, тахана НАТО аьлча, главныйниг Америка яра цу юкъахь. ТӀаккха уггар ницкъ берг Америка яра цу юкъахь. И наха, и американский монополи, то есть уьш главный болуша герзанца, ницкъанца. И йолу хан дӀаяьлла. ДӀайолуш яла, дӀаяьлла. ТӀаккха хӀинца кхара вовшах а кхетта Саудовский Аравиной, Мекканское соглашение аьлла, 7-чу августехь, то есть сомар дийнахь яздина цара иза, Саудовский Арави, Турци, Пакистан. ТӀаккха Турци НАТО юкъа йогӀуш ю, цхьаннен тӀелеттарг массарна тӀелетта санна ларалуш ю. Цхьаннен тӀелеттарг массарна тӀелетта санна ларалуш. ТӀаккха Иранни, Пакистанни ядерное оружие ю. Турци один из самых йоккха на континенте арми ю. Саудовский Арави бензоколонка ю царна, бензин дотта, ахча дала, вайна ма хаьара, кхин уьш пайден бац цхьана хӀуманна. Абсолютно цхьа а пайден, просто бензоколонкаш ю, байракхаш тоьхна, дӀахӀиттина арабский бензоколонкаш ю, байракхаш тоьхна, Англиной, Американой, шаьш беш бина цара. Иза хӀинца, иза сен хила мега цара, хӀинца тахана и тӀом болабеллачу хенахь, Иранница тӀом болабеллачу хенахь, Америко ша гӀо дийр дац боху. Америка уже дӀайоьдуш ю цигара, дохко яьлла. Вообще, сан кхетамехь, со галваьлла хила мега, со нийса ца хила мега, сан кхетамехь, аса Иранехь болийна болу тӀом а и болабарехь, аса хьалха а дийцина иза, иза толам баккха болийна бацара, тӀом баккхархьама болийна бара. То есть для хаоса. Хаос хилийта, тӀом балийта, чтобы нах вовшен байийта, теракташ ян. Тахана Германи цу юкъе гӀоьртина, цо тӀом бинехьара, оха Германехь 100% уже кечбина смертникаш хир бара, цхьа психически больной, цхьа баранаш, цхьа разный шаьл, цхьа сброд хьала гуллина движение хир яра кхузахь. Амма Германи, даже Германи юкъа ца гӀоьртара цига. Хотя Германи юкъа ца гӀорта йиш яц, туда-сюда. Дуьхьал елара Германи, ша гӀуттар яц. ТӀаккха кхин пачхьалкхаш юкъа ца гӀоьртара. ТӀаккха ваша юкъа ма ца гӀоьртинехь, юкъа ма ца гӀоьртинехь, бахьана дац Иранне кхана нападенеш. Ирано ян йиш яцара уьш соьга хаьттича. Россино, кхечара йийр яра кхузахь теракташ. Мощный бомбовый теракташ йийр яра, страшный теракташ. Хи отравить дина, дуккха а нах бойуш дуй цхьацца. Вообще сийна цӀе хьаллатте бусалба нах, эрча баха, вообще чам боцуш гайта бусалба нах. Иштта болх бара болийнарг. Цунах гӀуллакх ца хила, вайна ма-хаъара, массо а журналисташа а яздеш, аса а дукха даржа а дина и хаам. Путине администраци президента чохь болх беш волу саго финансировать еш, кхуза Европехь, Францехь, кхечанахь, хьакхий кортош, маьждигаш охьакхуьйсуш, уьш бусалбачу нахана дуьхьал. Юха дӀа а боьлхий, жуьгтийн синагогашна цу тӀехь баьццара зелёный краска. И краска детташ бусалба нах бохуш, туда-сюда шуна зе деш бохуш. То есть питана деш бара уьш бусалбачу нахана, жуьгташна юкъахь, иштта питана деш. Ну и, конечно же, полезные идиоташ олу царех, иштта нахах, включиться а до, я цара а тӀаккха массара а принимать. Массера а бала ма буй, я цкъа шайн бӀаьрг жуьгти гина а бац уьш, цкъа шайн бӀаьрг Ӏарбо гина а бац уьш дийна телевизор чохь вуцург. ТӀаккха ваховший Ӏарбошна, жуьгташна, массарна а цхьа вообще бала бу. Шайн хӀума ца дийца, шайн хӀума ца лелада, ша дерг лелош бу хӀара нах. Шайн хӀума ца лелада, шайн хӀума ца дийца. Оха, хӀунда аьлча шенаг дийцича коьрта хӀума кхета мега, тӀаккха жуьгтичун лийча безопасно. Иштта бу кхош цхьацца берш, дац. Ша вега вац, иштта, ну, цхьацца вега ву. Цундела хӀара и хаоса гӀуллакх ца хила пока. Хотя юха болуш бац, хӀунда аьлча чу боьхкина бац уьш. Чу вала веза. Бехке вуй преступление еш, боьха провокаци, боьха шайтӀан болх ма бу, и чу вала веза хьа а лаьцна. Дуй, вало меттиг аьлла. Кхеллина, по закону хила ма-деззара нисса чу вахийта веза, йинехь преступление. ТӀаккха иза деш дац, и нах чу боьхкина бац. Цундела кхерам дӀабалаза бу. И питана, и хаос я, и зулам дан даьлла болх беш бу. Путин спасти ван гӀерташ бу, Путин кӀелхьарваккха ван гӀерташ бу, дац. Нетаньяху доттагӀа ву Путин, дац. ТӀаккха иштта цхьа йоккха система ю кхузахь, цхьа нах бу кхузахь, лаккхара лелаш, вайца бу боху цара, вайца бац а боху цара, иштта цхьа болх бу цара лелош. ТӀаккха Америка цигара дӀайолуш хилча, цунах гӀуллакх ца хилла, американский войскаш чу дахийта, дуккха а американцаш лийр бу, хӀунда аьлча Иран почти 80-70% лаьмнаш ду, полный лаьмнаш ду-кх цигахь шайга. ТӀаккха хьо цу чу вахана, цу чохь тӀом бан волахь, ну, дукха бан беза-кх, Афганистан йицлуш, Афганистанел йоккха ю Иран. ТӀаккха массо а дуьнено гӀо дийр ду Иранна. И массо а дуьнено аьлча, шайх тера болчара. Россино, Китайно, Северный Корейно, цара, Йемене, шайх тера болчара гӀо дийр ду царна. ТӀаккха гена долу иза. ТӀаккха Америка иштта авторитет охьаяьлла. ТӀаккха и ца бан гӀерташ бу уьш тӀом. Америкехь нах хила хьекъал долуш, кхетам болуш, вай цу чу даха ца деза. Вай 25 шарахь бина тӀом Афганистанехь, Иракехь, Сирехь, вай массанхьа лелла, вайна цунах хила цхьа а пайда бац, вай Ӏехош ду, вай ледеш ду, вай пачхьалкх гӀеллуш ю, бохуш. Иштта къамелаш деш. Чу ца бахана уьш, чу ца боьлху уьш, дац, хӀунда аьлча чу етта, бомбанаш дӀа а схьа а етта, кхин хӀума ца хуьлу. Цундела окху Саудовский Арави цигахь ю, и цунна кхерам бу хӀинца американцаш цигара дӀаболха, потому что иза Америка поддерживать деш хир ву, шуна дагадогӀу хир ду, Трампин мел дара цо, триллион долларов дара я цхьа сийна цӀе ахча дара кхац, Бен Салман бохуш ву-кх цхьа накъост. Цо Трампин делла. А Трампо юха цунна баркалла олуша, иза шнир ю шена, куьйга гӀобнаш бохуш, кога гӀобнаш бохуш, дегӀа гӀобнаш бохуш шена лелаш ву иза аьлла. Иштта опустить ву принц, да, король Саудовской Аравии, да, чӀогӀачарех ву бохуш верг, да. ТӀаккха уже дӀа кӀорда а дина, царна, ваша, тхох дӀакъаьхкаш бу, тхо дуьтуш ду, дуьтуш ма дуй, и дӀа а юлина, и процесса, и йистах бовла. ТӀаккха Саудовский Арави шена цхьа агӀо защита ма езий, цхьа агӀо лаха болабелла уьш. Уьш лаха болабелча Турци ю, массанхьа гергарлонаш леладеш, массаьрца а дика бу туркаш, дац. Массаьрца а шайн хӀума йоккхуш а бу, массаьрца турк боху, ас къам ца дуьйцу шуна, ас церан правительство шуьйцу, Эрдоган вуьйцу ас. Уьш шайн болх хьабеш бу. ТӀаккха арми церан ю, Пакистанна кхин чӀогӀа ехаш пачхьалкх яц иза. Цуьнан проблемаш а ю Индицани. Иза, по-моему, и тӀом иштта цигара дӀаболабала мегаш а бу Индира. Хьал Китайра болийр буй, хӀарий важий боху, хьан хетарехь. Ял Магогги, Гогги, Магогги бохуш долу хӀумаш Индира хьада мегаш ду шуна вайн. ТӀаккха хӀинца и Турци цу юкъа урчу ю. Иранницани, Пакистанницани. Доцца аьлча, шайн НАТО йина-кх цара, дац, шайна юкъахь. Цхьацца болчара исламская НАТО боху, суна ца лаьа иштта ала, потому что иза бакъ дац. Бакъ дац. Да, мусульманский, дукхагӀа болу нах мусульманаш бу цигахь. Пакистане огромное количество керста нах а бу, шииташ а бу, сунниташ а бу. Саудовский Аравия бу, шииташ а бу, сунниташ а бу. Турция, вайн ма хаара, демократический государство, дукха бусалба нах бу, керста нах бу, кхиболу нах бу, дукха нах бу Турция. ТӀаккха цу пачхьалкхаша, хӀинца исламская НАТО яц, исламский, вай цунах Ӏеха ма далийталаш, вайна хӀинца дуьйцур ду шуна исламская НАТО. Вайна геноцид еш хенахь, оцу Саудовский Аравиной, Азербайджаной, 1995-гӀа шарахь, 95-й хила дезаш ду-кх и год. ДжовхӀарс, вай цӀа тӀом гола а белла, гӀаьскхи вайн тӀелеттинчу хенахь. ДжовхӀарс кхайкхам бинийра, конференция исламских государств олуш йолу пачхьалкхаш, ша бусалба пачхьалкхаш ю бохуш йолу пачхьалкхаш юкъа йолуш. Тхуна иштта орцах довларш вай, иштта кхайкхам бахьара дуьненна, иштта тхуна кхайкхам бахьара. ТӀаккха цу хенахь Азербайджаной, Саудовский Аравиной вай вопрос, вай бала айбинийра цигахь. Иран яра дуьххьара дуьхьалъяьлларг. Уггар чӀогӀа дуьхьалъяьлларг Иран яра, и хӀума чекх ца далийтинарг. Россин санкцеш еш, тахана цара массара объединиться а дина, просто нефтан мах я охьабаьккхина, я хьалабаьккхина, я дуккха а нефть ара а доьхна, гӀаьскхи экономика Ӏуьнкарто йиш ма яра, цу хенахь гӀийла а яра гӀаьскхи экономика, хӀинцца Советский Союз юха а йо метта бохуш бара. Цхьа хӀума ца дира цара. Саудовский Аравин, Азербайджано и кхайкхам бира, кхин цхьа хӀума ца дира. Иза чекх ца делира, голосование йина иштта цхьа шай цигахь. То есть вай бусалба нах дитар, вай дитар бусалба нах. Кхийда шу, бусалба пачхьалкхаш ю, бусалба правительстваш ю, цара дитар вай на растерзание. ХӀинца вай хила дезаш дац. ГӀаьскхи планашкахьа вай уже переделать дина, хьал Кошман бохуш цхьа буьйху хӀума яра, Патрушевн гондал йолуш вай нохчий цӀий тӀехь ахча даьккхина Ӏаш. Цхьа буьйху хӀума ю кхуза Европехь, Болгарехь, по-моему, даккхий цӀенош дина, уьш йоккхий там тысячи квартир, короче, цӀенош долуш. Курортный меттигаш шай хьаийна Ӏаш, Кошман бохуш цхьа буьйху хӀума ю. Оцу Кошмано аьллера, нохчий-м хир бу, но хьалха болу нохчий хир бац. Просто шен цхьа а орам боцу дела, цунна моьттина вай хир дац, вай-м хир ду. Амма вай дӀадовла дезаш дара. Кхин вай цкъа цхьа а бакъо йийгӀа а ца йоьхуш, цхьаьнниг хӀума а ца бохуш. Иштта Ӏаддитина вай. Цундела вай цхьаннена ловза ца деза, хӀорш бусалба буй олий, цхьа вайн спекуляци ю. Ай, ма е спекуляци. Вайна хьагайтар, даже беженцаш тӀе ца лецара бусалба пачхьалкхаш. Даже экономически санкцеш ца йира Россин, даже экономически вайна гӀо ца дира. Да, простой наха ахчанаш гулла а деш. Хьал простой дац, наха шаьш шай киснара ахча хьала гулдеш дӀалура. Видишь? Массанхьа Яндарбиев лийлар, цунах цхьа гӀуллакх хир ду, цхьа орца дер ду бохуш. Иза яра вай наивность, вайна ца хаара хӀара дуьнен чохь долу хьал вайна ца довзар. Что хӀинца ваха-вахана, вай нохчий, нохчий бохуш, хьажа цӀа вахча, куьг Ӏотта гӀерташ тӀеуьттуш нохчашна простой. Простой нах бу уьш, нахана деза вай. Вай нийса а ду, бакъдерг дуьйцуш ду, майра а ду, доьналла а ду, шадерг а къонахашкахь, дикачу нахехь хила дезаш дерг долуш ду нохчашца. Цундела бусалбачу нахана, бусалба боцучарна а веза Дудаев тахана. Тахана шайна кхерам боцуш верг любой нохчий а веза, дуккха а украинцаш бу вайна хӀинца а гӀо деш, Басаев а веза, массарна а украинцашна а веза, массарна а веза. ТӀаккха оцу тӀехь, оцу балхана тӀехь цара лаьтташ долара, просто гӀо ца дира-кх вайна. Цхьана дас, вула а велла, массанхьа Яндарбиев лийлар. В итоге получилось, что вай ислам йиш долуш, кхин а долуш. ТӀаьхьара Яндарбиевс элира, по-моему, шуна ду гӀо оьшуш тхойгара. Дац цара. А иштта дан а ду. Уьш шайна гӀо-м вайгара ца оьшу царна, эшам хьаьнгара а оьшуш хир ду царна, амма чӀогӀа ледара положение ду. Цхьа демократи яц цигахь, адам хьийзаеш ду цара. ОхьатаӀадина дуй. Иза мега, Западан мега, дуьненна мега, хьуна цигара нефть, газ хьайогӀуш, тахана Россино ший адам ма дуй, охьатаӀийна латташ. Ший адам лоьлгӀа а лоьлгӀича, дойуш ма дуй, бакъдерг дийцича. Америкехь лоьлгӀийта цӀенош, арабаш чу детта бохуш, арабаш хила мега цу чохь, Ца хила мега цу чохь, но 11 сентября 2001 года Америкехь йина йолу теракт до сих пор расследовано яц. 99 году гӀазкхаша цӀенош леллача, 1999 шарахь. ГӀазкхаша шайн цӀенош леллийтинчу хенахь, вай леллийтина аьлла бехк хилча, цул тӀаьхьа иза засекретить дина. Иза Америкехь ду-кх шуна. Иза Америкехь ду-кх шуна. Тоже цхьа цӀено, и шин цӀено чу ма кеманаш кхетта. Юххехь лаьтташ цхьа цӀено ду цигахь. И ша охьадужу-кх, сенах доьжна иза. Вибрациях доьжна иза, я ченах доьжна иза, я хӀун хила, цхьаммо фу аьлла мох тоьхна охьадоьжна иза. Просто охьа ца доьжна, лелха а лелхаш, этажаш лелха а лелхаш, заминированный хила-кх, иштта охьадуьйту-кх иза, хӀара цӀенош санна. Иза гуш ма дуй массарна, американцаша шаьш дуьйцуш ду. ТӀаккха хьайн пачхьалкхах дог дулахь, американцаш чӀогӀа реза бац цу хӀуманна. Расследование йой, дуккха 3000 сов саг ма велла, 3000 сов саг валлар, цул тӀаьхьа тӀемаш баьхна, миллион Иракка, Афганистан нах белла, кхеран тысячами шайн салти а белла. Американчош гӀо дан бахана болу, кхечу къомах болу нах а белла. Доккха зулам хилла, дуьнен чохь бусалбачу нахана юкъахь Америка зло ду аьлла, цӀе а кхоллаелла. Репутаци-м чӀогӀа важный ма юй, вайн нохчашна хаьа, вайн, вай цӀе бегӀеш бохуш болу дела, вайна дукха дика хаьа иза, репутаци чӀогӀа важный ю. Иштта болх бу, дӀабоьдуш дац, хӀун хир ду. Дела ша волчунца. Цундела Саудовский Аравия, Турцию, Пакистану шай кхоьллани союз. Посмотрим, цунах хӀун хуьлу. Цара хӀун до? Турция, например, Израиль шена тӀелатарна кхоьрина, Джо Кент бохуш, антитеррористический центр возглавлять деш, национальный антитеррористический центр хилла ву иза, дӀаваьлла иза. Цо боху, Израиль Турци царна дов дийр долуш ю. Турци шена угроза ю, Турци царна дов дийр ду шаьш. Израиль кечлуш ю боху. Цо и дийр ду Америко шена гӀо дан. ТӀаккха Америка гӀо дийр долуша йолчух тера ду. ТӀаккха Турци цундела тоьхна Пакистан атомный оружие йолчуьнца барт хилла. Всё, хӀинца тухал Американо Турцин, например, атомный оружие, я Израило тухал Турцин, я атомный тухар яц. Иштта болх бу кху дуьнен чохь. Вай окхаьрца хила а ца деза, оцаьрца хила а ца деза, вай вайца хила деза. ХӀара ша вега шеца ву. Ша вега шен шена ву. Ну, вай цхьаьнца мостагӀа хила ца деза. Вайга олу, хӀара бусалба бу шуна, окхаьрца хила деза вай. Ца деза. Ца деза. Вай простой нах ду, бусалба валахь, керста валахь, иудей валахь, и муьлхха динца валахь, иза дика саг вуй, иза нахана зулам деш вац, вай цуьнца хила деза. И хьийзеш цуьнга харцо юьйцуй, вай цуьнца хила деза. И бер дуй дийнаг, вай бусалба бераш дой аьлла ца деза. Любой бер а бусалба ду, любой бер а къахетам хила беза. Иштта вай цунах кхета деза. Ца хилар, ца велар вайн, вайн лаам лаьара кху дуьнен чохь, ша вега справедливый волуш, ша вега хаза а волуш, лекха а волуш, здоровый волуш, вуьзан волуш хуьлийла. Бац-кх вайш иштта. Ша вега хьан юкъахь маӀа йолуш ву-кх. Оцу Ӏедале хьала мел волуш вега дац. ТӀаккха хӀун де вай? ДӀа а хӀитти, кхарна тӀаьхьа хӀитти лий вай, дац, кхеран инструмент хили кхеран карахь. Я ваьш хила вай субъект. Субъект международного права. Кхетий шу, вай хӀума долуш. Вай, вайнаг. Тахана Турци мел чӀогӀа пачхьалкх ю, мел чӀогӀа арми ю цуьнан, мел чӀогӀа ницкъ бу цуьнгахь, мел чӀогӀа сектор Газан гӀо деш, Ӏарбошна, арабан Палестина гӀо деш бу уьш. Израилица йолу торговля дӀа ца яьккхина цара, Израилица йолу дипломатический отношенияш дӀа ца яьккхина цара. Цхьацца шайн демарш, цхьацца шайн хӀумаш, моттарш лелам ю хир ю цара. И всё, и ду, и всё, и кхин хӀума дац шуна. ХӀора пачхьалкхо, хӀора цу чиновники, цу государствехь болх беш болу, шайн интересаш ю, шайн государстван интересаш. Коррупционераш бац уьш, жуьгтий бац уьш, уьш шайн государство ларъеш бу уьш. Цундела церан ю. Иштта вай а хила деза. Ваша шуна динарш буй, ваша мине динарш буй бохуш, бекъа а ца бевш. Вай а цхьана хӀуманна тӀехь дӀадахьа дезаш ду. Кхетам хила безаш бу. Иштта и ситуация ю, тоже чӀогӀа суна йоккха событие хийти, цунах хӀун хир ду ца хаьа суна, цара бохург Саудовский Аравия, Турция, Пакистан, кхин а хьан юкъа волу боху, шайн луъург. Шайн лууш верг хьан юкъа волу боху, цу юкъе региональный шаьш чӀогӀа чӀагӀделла охьаховш ду шаьш, сийна цӀе латеш ду шаьш боху цара. Хьан юкъа волу боху цара, шайн цу юкъе. Боккъала тӀекхаьчча, летар буй теша уьш, я летар бац, ну, соглашение хилча, Миканский соглашение аьлча, чӀогӀа даздина, доккха айдина дуьйцуш ду цара иза, къайлагӀа деш а ду иза, хӀинца бен вайна гуча а ца даьлла иза, цхьанхьа хьераш дуьйцуш хилла дац иза. Ну, боккха ницкъ бу-кх иза. Иштта бартахь боккъала а цунах цара ма боху и далахьа, боккха ницкъ бу-кх иза. Атомный оружие ю цаьргахь, турецкий мощнейший арми ю цаьргахь, саудовский инзаре дуккха триллионаш ахча ду цаьргахь. Иштта ситуация. Хуур ду-кх дуьйна, хӀун хуьлу кхунах. Иза цхьана шарахь, эха шарахь, Трамп Ӏедале веана хила пайда бу-кх Американ. Иштта зе деш ву-кх Трамп, ма-дарра аьлча. Законно Американ зе деш ву-кх. Законно и американцаш уже бале ваьлла-кх и Трамп. Хьан воху шайна хаза къамелаш дахьа. Ну, уже иштта хӀума ду шуна. Так. И ситуация хийцалуш юха, со вай ситуация тӀе вала суна. И ситуация хийцалуш, и ситуация хийцалуш, например, вайга хӀинца бохур ду шуна. Украинехь ю цхьацца тобанаш охьахевшина, вай хӀунда объединяться дан деза, вай хӀара дан деза, важа деза, деза, вай-м вежарий ду, вай-м гергара ду, вай-м бусалба ду, вай-м соседаш ду, лулахо ду. Амма давайте вайна зе а ца деш, дай вай объединяться тӀаккха. Тахана 300, 200, 300 эзар адам де а дийна, эзаршкахь къонахий тюрьмаш чу а боьхкина, зударий тӀехь. Эзаршкахь 300 сов, 300, 300, 400, может быть, эзар Европе веда а ведда, вон ма вагӀий хьайн меттигах, заново шадерг доладан, юха доладан дезаш ма ду, шадерг, цӀено дерг, ахча дерг, шадолу хӀума гулдан дезарг. ТӀаккха, то есть на ноль охьа а дина-кх нохчийн къам. И потом всё, и дацар, всё, забыли, и шадерг а дӀадоккху вай. То есть ша верг а вай бандит а ву, вай хаьржина болу, вай хаьржина ма вари Масхадов, вай хаьржина ма вари Дудаев, вай хаьржина ма бари и некъ а, нохчийн къомо миллион саг митинге ара а ваьлла, тхуна маршо еза аьлла. ТӀаккха вай выбор ю иза, вайн лаам бу иза. Да, вай кхерадича, вай дайча, вайн тӀехь ницкъ бича хенахь, ца оьшу суна эр ду дера. Массара ца ала, дукха болчара-м эр ду, потому что шен чохь мел верг вийта а ца лаьа цунна, шай вола а ца лаьа цунна. Ну ладно, аьлла, сатухур ду цо. Иштта хилла кхара аьлла. Но вай харжам, вай выбор, вай кхетам. И хӀума боцуш санна, вай вийна волу саг шайга вита везаш ву вай. Кхетий шу? Вай дича Дагестан, Ингушетия, Чечня. Цунах объединить дина, вайн дуьйцур ду, ООСки хьалур ю шуна, хӀинца компенсацияш лур ю шуна, хӀара а хир ду шуна, чӀогӀа дика а хир ду шуна, квартираш лур ю шуна бохуш, хӀумаш дуьйцур ду цхьацца болчара. Но иштта дийцарха, вай мича дуьгуш ду ойла йилаш. Вайн просто так бесплатный сыр бывает только в мышеловке олуш цхьа хӀума ду-кх. Цундела вай мича дика гӀерташ бу, цунна ойла йилаш, вай нохчий. Цундела даггара гӀалгӀаш, вай цхьаъш ду гӀалгӀа, нохчий, цхьа цу тӀехь шеко яц. Амма даже суьйли вай царний Нохь-пайхамарица оцу ковчег тӀехь хилла нах бу уьш, то есть вайца цӀийнах хилла, Нохьица цӀийнах хилла нах хила безаш бу уьш. ТӀаккха вай лулахь бу уьш, цхьаьна дуккха а дегӀан ду вай, вовшен чучча а ду вай, цхьа залонаш а, хӀума а долуш. ТӀом беш хенахь, бӀешерашкахь юх-юххехь лелла а ду вай. Имам Шамал сдаться ца дарх, хӀинца тӀом боьдучу хенахь дукха суьйли тӀемаш беш дӀакхелхара, гӀарчӀ аьлла чекхбовлар дац, шайн гӀаьскхашна дуьхьал бовла, Россияна дуьхьал бовла. Но цхьа момент ю, царна хилар вайна лаьа, но вай хӀума вай дайа йиш яц. Кхетий шу, и вийна волу 200, 300 эзар вай вита йиш йолуш вац. И хӀума вай суна номер один ду. И вайн массарна а хила дезаш ду. И вай байъан болу наха вай чӀир ен езаш ду. То есть уьш байа безаш бац, просто гӀаьскхий, вай байъанаша, вай дайъанаша, царна кхел ян езаш ду вай. И кхел вай ца йой, цхьа а пачхьалкх хир яц, хӀума хир яц. Оцунах кхета деза вай. Вайх дуьйцур ду, хаза а дуьйцур ду, дика а дуьйцур ду, чӀогӀа а бохур ду, и так далее, и так далее, и тому подобное. Если человек по нации русский, он для тебя враг, как относишься к русским людям? Ну, 007. Когда пишут «русский» с большой буквы и «людям» с большой буквы, это уже у меня вызывает отторжение. Если чеченец пишет, чеченец с большой буквы и людям с большой буквы. Потому что все люди равны, и национальность пишется с маленькой буквы, как и слово «люди», во-первых. Во-вторых, я неоднократно говорил, что к русским, обычным русским людям, которые не имперцы и которые не желают смерти моему народу и оккупации моей страны, я отношусь абсолютно как ко всем, то есть уважительно и положительно. А есть русские, с которыми меня связывают десятилетия дружбы, общения и так далее. Поэтому речь идет не о русском как этническом представителе, а речь идет, когда я говорю о русских, о политических, то есть об имперцах, самых настоящих. А это фашисты самые настоящие. Имперцы, а их большинство на России, большинство, подавляющее большинство, вот этой болезнью заразились, которую сейчас накрутили. Вот так я отношусь. Так, давайте почитаем комментарий в YouTube. ТикТок мы уже почитали. Так. Слава Украине, Славочки. Героям слава, Дим. Дудаевцы хотят свободы, а русич-оккупанты хотят крови. Да, Дим, совершенно верно. Если вы посмотрите по комментариям, они вот грозятся убить, отравить, отрезать голову, язык и всё остальное. Вот русский фашизм самый настоящий, русский терроризм, который здесь распространяют. Так, Сиксоч Юиш Аслан. Так, Бог, так, они миром хотят заморозить войну в Украине. Аслан, хорошие русские предрекают распад России, тем самым пугают население России, чтобы объединились вокруг Путина. Да, абсолютно верно. Иза лелаш бу-кх уьш, къамел дац, да. Ва алейкум салам, Осман, марша вогӀийла. Так, FG. Аслан, в альянсе между Турцией, Пакистаном и Саудовской Аравией означает, что за этим альянсом стоит НАТО, и они готовятся к наземной войне против Ирана. Ну, возможно, да, я об этом не подумал. Да, вполне возможно. А какой резон Пакистану? Вот вопрос. Какой резон Турции воевать за Америку? Чтобы Турция ослабла, а потом Израиль и Америка, или как? И Израиль отдельно бомбил, как говорит Джо Кент об этом. В этом связано? Не знаю. Возможно, и так. Так, ва алейкум салам, Ламанат, марша вогӀийла. Иштта хӀума ду, вежарий, йижарий. Дала мукъалахь. Шадерг дикачу агӀо хир ду. Дала мукъалахь. Дикачу агӀо доьдуш ду. Доьду дика дуьйцуш-м дац, бакъдерг дийцича. Боьду, тӀом бу гӀо хуьлуш берг. Амма тахана вай ца бохуш ца Ӏийна кхаьрга, вай президенташ, вай хьалхабевллачара, оха Западига, оха Европига, оха Германига, оха массаьрга а кхайкхамаш бина. Акхарна ла ца доьгӀна. Акхарна ахча бий, ахчий, шайн интерес бий. Иштта ду кхара дуьне. Цхьа нохчий боцурш, ша верг а шена ойла еш ву, нохчий ву-кх дӀавоьдуш, цхьана Сирехь тӀом беш, цхьана Пакистане вуьйцу, цхьана Африке вуьйцу, цхьана лелар вара-кх нохчий дац. Ма вон ца боху ас, лода вуй дага шена некъ дика хуьлу. Просто нохчий цӀарах ма дай, добровольцы ду шу. Всё, добровольцы, добровольно. Дин нохчий къомах вац, вац. Нохчий къомо ца боху иза. Нохчий къомо шен пачхьалкх а йолуш, шен цхьа государство а йолуш, шен правовой система а йолуш, харцнаг чу а вулуш. Хьо нохчий ву, хьо тӀом бина ву, хьо чу вала йиш я, да, тӀом бинчунна скидка а хир ю, медаль хилча хьайна, может быть, амнисти а йийр ю цхьацца хӀуманна тӀехь. Но есть цхьацца преступлениеш ю, простить йиш йоцуш. Уьш хила иза. И ду закон. А кхидӀа дерг уже суна лаьий, со вуй кхузахь, сан гергара вуй, ас тӀом биний, дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь бара-кх. ХӀинца ас тӀом бина вацара со, амма оцу хӀуманца бала а кхочуш, цхьа интересоваться деш саг вара-кх со. Цхьа цу юкъе цхьа хьийзана. ТӀаккха, ну, почти шаверг вевзара-кх суна, Котюртарниг вевзара суна шаверг тӀом мел бинарг. Оцу Ачхой-Мартановский районехь берш бевзара, цхьацца берш. Иштта юьхь тӀера бевзара-кх царна, со ца вовзахь а, иштта гулбеллача а царна, цхьа цу хӀуманна тӀехь хеза, хезаш гуш хӀума хуьлура. ТӀаккха хьуна цкъа гина боцуш болу нах дац, герзашший, пулемёташший, ленташший, автоматашший, иштта охьайгӀитта мажошший, цхьа нах хуьлура хьуна. Бахь, иштта цхьа бӀаьрг хетта ма безий ахь, хьайна мила ву хоттахь, хӀара мила ву, хӀара мила ву аьлча. Вообще, нахах баша а ца беш, дӀа а лойчана, цхьана подвал чохь а Ӏийна, ара а бой, короче, тховна а динарш ду бохуш дезаш бара. ХӀинца юха иза оцу тӀе да мега иза. Иза юха тӀе да мега, со цхьа тӀом бина вуй, со хӀара дина вуй, важа дина вуй бохуш. ТӀаккха хӀинца вайна и дича проект Кечкин бохуш волу. ХӀинца тахана вайн Нохчийчохь волу главарь банды УФСБ по Чеченской Республике Дмитрий Кечкин бохуш цхьа убийца ву-кх, ну, кавказский цӀиймийлан людоед, самый настоящий. Бостонехь теракт еш шайна, цу тӀехьа лаьттинчарех волчух. Ша йолу признакаш, доказательстваш, прямой яц, ша йолу признакаш цу тӀехь лаьтташ ву аьлла. Я йолуш. Иза ву хӀинца объединять Дагестанера сия а ваьккхина, Нохчийчохь а хӀоттийна, объединять. Ша йолу ша агентура охьа а бина, ша болу. Цхьа яьлла, цхьа сброд ю-кх, хьал Палестинера ша яьлла хьаеана йолу, и бандит ю, хьан чу яьллина, ша йолу цхьа шайн бандиташ хьабалийна, нахана простойнаш битан цара, битан тесна. ТӀе бомбанаш тӀе а оьттича, уьш цигахь битан. Ва шаьш бойта хьабаьккхина. Иштта шай вайн тӀехь беш, кийча бу цара беш, амма нохчий Дала мукъалахь Ӏелур вац, Дала мукъалахь. Цундела вай цхьана хӀуманах кхета деза шу нохчий. Кхара хӀуъа дуьйцур ду, дуккха хӀумаш нийса, цхьацца хӀумаш хаза дуьйцур ду, амма вай пачхьалкхан низам дуй, оцу тӀехь латта дезаш ду шуна. Вай пачхьалкх вай ларйой, тӀаккха вай шадерг дӀанисдур ду шуна. Вай и дӀахуьйций, всё, тӀаккха вай потерпевший ду шуна. Пока вай и дӀахецна, вай къар ца деллехь, пока вай къар ца деллехь, и дӀа а ца хецна, вай эшна дац шуна. Пока не признал поражение, ты не проиграл. Вай и признать йийр йоций хаьа царна. Йийр йоций хаьа царна и поражение признать. Цундела еш ю цара объединить йина. Просто Ичкери я ма хӀинца, да, вай президиум. Дуккха нах ма бу цу юкъе. Эзаршка, эзар нах бу цу юкъе. Шайн цхьа костяк ю, лакхара. А кхин вуьшта эзаршка ву. Цхьаъ вийча кхинаг дӀахӀуттур ву. ТӀаккха царна хаьа, дӀадийр доций, нохчий кийрара, дагара, и шадерг а дӀадийр доций. Цундела цара хӀун деш ду? Дойуш ду-кх цара иштта цхьа кега а дина, иштта цхьа пал бина цунах, цхьа диччина цунах, цхьа хӀара дина, важа дина, цхьа горский республикаш, цхьа Ичкереш, цхьа движенеш, туда-сюда. Иштта шай хьабеш болх бу. Ну, царна моьттарг, Дала мукъалахь, кхочуш хир дац. ХӀун дара иза олуш, слушайте реалити и Радио Свобода дара иза, слушайте Радио Свобода и меня, баьчча. Иштта хӀума ду шуна, вежарий. Так, собар дела. Вай дукха юкъуза. А какие бусалба, если против османского халифата, империи восставали арабы-мусульмане на стороне Англии, и в итоге им удалось развалить халифат? Эвджи, на самом деле, яцара цхьа халифат. Просто не было его. Да, кхуллуш хенахь изначально кхоьллина яра иза, изначально. А уже юхуш хенахь, Ататюрку, йо еш хенахь, да, туркой ма бари цунна дуьхьал бойла, цу так называемый халифат. И обычная империя яра, причём очень кровожадная империя. Просто шайна юкъера, шайн нах а байа а бойуш, да, и хӀума леладеш империя яра иза. Цундела Ӏарбоша, да, цу империна реза а хир бац, да, Ӏарбоша бу националисташ, царна шаьш хила деза моьттина, Мухьаммад пайхамар Ӏарбо хила бу. Но, амма Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, иза Нух пайхамаре тӀаьхьийна ву, Нух пайхамаре тӀаьхьийна волахь, иза вайх ву, иза Ӏарбошах вац, дац. Ну, царна иштта моьтту-кх иза, дац. Царна а моьтту, жуьгташна а моьтту, армянашна а моьтту, массарна а моьтту. Какие бусалба нах, если про так? Аса эти башни-близнецы фактически были из железного каркаса, гипсокартона и стекла. Эти башни стояли после атаки некоторое время. Нохчий пропагандист бу. Да, ну, там стекло было, стекло и сталь, сталь юкъа цигайна. Стальной яра кхуьш. Так, нохчий пропагандист бу и можнаш вахицан, массо зло от жуьгтий схьаяьлла бохуш. ГӀаьскхашна аьлла ца баьхьа. ГӀаьскхашна аьлча, цӀа нах хьийзийр бу, проблемаш хир ю, цӀа ваха йиш хир яц. Цундела жуьгташна олу атта ма дуй, жуьгташна безопаснее ду. Иштта и дуьйцу-кх. ТӀаккха кхин а муха бу вай, нах дац, иштта хьан чу луш йолу бӀаьрг чу я лерг гӀула хьан чу йогӀуш йолу информаци, кхин ойла а ца еш, кхин оху чохь цхьа анализ еш, движение напрямую ю, аьлла йолу. Просто повторять ю хьал, ретрансляторш ма ву радио тӀехь, къамел деш, всё, и повторять ю. Цхьа а кхин ойла а ца йо. ТӀаккха дуккха а массара а дийцча бакъ ду моьтту. ХӀинца бакъдерг дийцича, кхетта аьлла хета со, мелла нохчий цхьа жиммал ойла буьйлабелла, Делан къинхетамца. Ойла вай ца йой, валлахӀи, биллахӀи, вай кхара вообще дот, вообще под корень дӀахаьдда хьовсур ма бу. Делан къинхетамца кхаьрга дан лур дац иза, потому что вайца Дела ву, а гӀазкхий богоборцаш бу, Делаца тӀом беш берш бу гӀазкхий. Нохчашца тӀом беш верг вуй, нохчий бохург ас Кадыров ца вуьйцу шуна, нохчий бохург ас хьал Ямадаевар ца буьйцу шуна, хьал цхьа гӀазкхашна тӀе иттан я кхечарна тӀе иттан елаш. Шен нохчий, шен гӀиллакх, Ӏадат, нохчий мотт, шен латта, шен дин, шен гергара нах ларбеш лаьтташ волу саг вуй, цунах леташ верг, валлахӀи, биллахӀи ву, Дела дуьхьал ваьлла, Далла дуьхьал ваьлла леташ верг. Цу нохчичунах леташ верг. Хьедеш шу? Цундела вайца тӀом беш мел верг, оцу именно нохчий къомаца тӀом беш верг. Не хьал Украине баханарш, там кхечанхьа баханарш, Сири баханарш, уьш ца буьйцу вай. Цхьацца верг нийса хила мега, ца хила мега царна юкъа, Сири баханчара, Украине баханарш, там ницкъ биган хила мега. Нохчийчохь именно, нохчийчохь леташ верг, иза 100%, валлахӀи, биллахӀи, ву со тешан, Делаца тӀом беш нах ма бу уьш. Делаца, потому что вай нийса ду массо а хӀуманна тӀехь. То есть богоборцаш бу уьш, Делаца тӀом беш берш бу уьш. Цаьрга вай эшалур дац. Да, дойур ду цара, гӀелдийр ду цара, ледийр ду цара вай, вайш ледайтахь. Цундела образование хила еза, кхета деза, шайн доьзалш дешийта, хӀей нохчий. Кху Европе Ӏаш берш, цӀа Ӏаш берш, массанхьа Ӏаш берш, дешийта, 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 хьал ма таӀийта. Школа хӀума яц шуна дешча. Школа хӀун ю хаьий шуна, государствоно ешча? Школа тюрьма для несовершеннолетних ю. Ӏуьйранна 6 даьлча хьала а гӀаттавой, суьйре хиллалц цхьана продлёнке а Ӏаш, цигахь Ӏойта и саг дӀа а вигитий. Цигахь цунах гражданин веш бу. ХӀинца кху Германехь гражданин Германии веш ву цу 10 шарахь школа. ЧӀогӀа бераш лардан деза, чӀогӀа бераш цунах динарг святое бохуш къамелаш до. Иза самый настоящий колония для несовершеннолетних ю. Школа любойнаг, советскийнаг, немецкийнаг, шайга цхьа волий, цхьа меньше. Ну, цигахь основной базовый хьуна цхьацца знанеш ло, деша а Ӏамадо, дагардан а Ӏамадо, тӀетоха дӀадаккха там, простой цхьацца хӀума, географи а Ӏамайо, мотт а Ӏамабо, цхьацца хӀума Ӏамадо, амма хьуна законаш а Ӏамадо кху дуьнен чохь, окху государство хьо муха ван веза. Ну, это нужно, на самом деле. А школе ца вахча, еш йолу проблемаш цу берана, цу родительшна иза вайна хууш ду. Амма и школа йоккхушехьа, балха дӀа деша вахийта веза дальше. Дальше. Вообще цхьа де, цхьа минот цӀа ца йоккхуш. ХӀунда аьлча и цӀа висна цхьа шо цунна юкъа долийна, хӀинца кхузахь немцаша Ӏамийна, школа ма яьккхинехьа, цхьана шарахьа садаӀа деза. Ну, ши детский колони чуьра араваьлча садаӀа лур хир ду цунна, бакъдерг дийцича, цунна билла бехк хир бац. Амма, садаӀа ца де, хӀинца хьо хьайна деша ваха веза. ХӀинца уже хьо хьайна знани, хьайна профессия, хьайна рицкъ даккха. Не цхьаннен латта охкуш болх бан, образование йоцуш. Я мотт хууш ма бу кхузахь ша болу кегий нах, вайна-м ца хаьара кхуза. Ши кхо дош би. ТӀаккха иштта дешийта деза. Деша, деба, нохчий. Деша, деба. Цхьана юкъе ма гӀерта. ХӀара зулам ду шуна вайна гондахь. Массара а кегийрхой дерш вай использовать дина, вай бердах кхийса гӀерташ, вайх шайна пайда баккха гӀерташ деш зулам ду шуна. Хилира шу? Самый настоящий зулам ду шуна деш. Цундела деша деба, деба деша. И ду шуна Абдурахман Автурхановс вайна дитина долу весет. И весет вай кхочуш хуьлий, вай дешна хуьлий, вай лелалур дац шуна цаьрга, вай Ӏехалур дац шуна цаьрга. Буду делить Восток. Вот, посмотрим. Саудовской Аравии нужна безопасность и спокойно продавать нефть. Турции часть Сирии и не будет на территории Турции Курдистан. А Пакистану помогут против Индии, экономическая выгода США. Возможно. Они ещё давно раньше говорили, что надо создать Терский край. Наверное, они создадут Терский край с русским во главе, а затем потихоньку из Чечни сделают Грозненский, Каспийский, Владикавказский. Ва алейкум салам, СЦ. Машур. LG, ну, ас хӀинца иштта дац аьлча, сайнаг гипотеза ю, сайнаг мнение ю, ну, хьо нийса хила мегаш ву, но суна ца хета иштта хир ду аьлла. Суна именно исламский государство еш ю, цара дина долу маьждигаш, цара хӀинца деш долу къамелаш. ХӀинца цхьаъ ву цу чохь охьахиъна цхьа гӀаьскхи цхьа блогер ву, миллионник. Дукха юкъа дӀа а ца йогӀуш. Facebook чохь Путиний, Министерство внутренних дел России, Кадыровий, Вести Чечни открыто бохуш бу. ХӀорш бу аша санкцеш йинарш. Facebook чохь шайна открыто пропаганда еш. Представь, террористи, убийцаши, геноцид еш болу нах. Просто так, для размышления Facebook чохь. Юкъ, открыто американский Facebook, да? Бохуш. Уьш банить ца бо, уьш дӀакъовлуш бац. ТӀаккха чохь цхьа миллионник ву, цо охьахиъна боху, миллион подписчикаш болуш цхьа гӀаьскхи цхьа зет, цхьа фашист ву, дац. Цуьнца веана цхьаъ ву, цо боху, ну, и традиционный ислам иштта ду, короче, и арабский ислам ма иза чӀогӀа тӀелаьцна боху, суьйлаший, нохчаший, гӀалгӀаший чӀогӀа тӀелаьцна боху. Иза будущее ю боху, и чӀогӀа, короче, дика ду боху иза. Нормально, терпимый, хӀинццалц ваххабистий, арабский ислам, и традиционный ислам хила деза, кхин дӀадерг вен веза баьхна бу хӀара гӀаьскхи. ХӀинца ваххабисташна, оказывается, и ваххабизм чӀогӀа дика ю. Шайна ма лиънехь чу а яхьий дика ю олу кхара, хьал Чабан Махи, Кара Махи, Степашин, Кутаев Руслан бохуш ву-кх цхьа Делан нохчийн къоман мостагӀа. Цо элира-кх, Степашин самый адекватный ву. Степашина уггар чӀогӀа нохчашна зулам, питана динарг ву. И Дудаев вийцина иза, юхара Путин волуш, ана Путиница шолгӀа тӀом боккхуш, цу юкъахь Степашин ву. Вуьзна Ӏера вай, колобок санна, цхьа гоьрга, цхьа хьакхахтара элла, цхьа хӀума ю. И адекватный ву, дац. Кутаевн доттагӀа ву иза. Кутаевн накъост ву иза. Къематдийнахь цуьнца цхьаьна гӀоттур волуш ву, дац, Кутаев, Дала мукъалахь. ТӀаккха оцара Степашино, Ельцино симпатичные бородачи бегӀар, Чабан Махи, Кара Махи бехаш болу, ваххабисташ бу бохуш болу наха. Церан ваххабизмала къаркъа а ца духкуьйтура, участковый араваьккхинера цара. Цу махкара дац. И дара, и шадолла церан движение. ТӀаккха в итоге цара цигахь динарг кечъян а бой, цхьа ну юха дӀабоу цара уьш. Оцу Чабан Махи, Кара Махи динарг дан гӀерташ бу уьш вайна. Цкъа вай цкъа чӀогӀа бусалба нах ду, маьждигаш дина, молланаш чубалийна, хьал Сири, сектор Газира, Палестинера, цигара хьабалийна шай вербовщикаш, цхьа Ӏарбо ву цигахь, цхьа охьахиъна, цхьа хӀумаш юьйцуш Ӏаш, тоже нохчи чу а валийна, цхьа биччух яц, цхьа чу а ялийна. Уьш шаберш гӀаьскхаш бу-кх уьш, дац? Бехаш ма бу уьш шаберш. Цу чохь. ТӀаккха в итоге получится, вот, исламское государство аьлла, вовшах тухуш ву. И го суна. Цара лелош дерг. Не только хӀинца оцо аьлла блогера. Дуккха хӀумаш ду кхузахь. Хьалха дуьйна дан ас дуьйцуш ма ду иза. Цара уже и хӀума цу тӀе даьлла дан долу, уже гуш ду иза. Со Чечня, Дагестан, Ингушетия, может быть, Черкесия, ша тӀетухур ю. Ну, скорее всего, и кхо республика цара вовшах тухур ю, гӀерташ берш. Вовшах а тоьхна, вай ду хӀаллакдан дезаш дерш. Иза дира вайна. Цу Дагестанехь дуккха а ваххабисташ бу. Дуккха а просто отмороженный ваххабисташ. Цхьацца берш просто полезный идиоташ бу. Дукхахберш гӀаьскхий белхалой бу. Цу саму тӀамах оццал оцу дин хьахдеш верг вуьйш дӀавоккхуш лаьтташ йолуш, полностью и шаберш бойуш хенахь дийна а бисина уьш. Шадерг дика а ду кхеран, короче, шайн юха а шайн блогаш вести еш, цӀера нах схьайийзабо цара, тахана чӀогӀа врагиш бу бохуш буьйцуш болу. Уьш муьлш бу? Уьш бац, шаьш бохурш бац уьш. Уьш вай гучудохуш, вай провоцировать деш, вай галдохуш лелаш нах бу. Как бы это ни казалось, чӀогӀа тхьа нийса ду яри бохуш, нийса хӀумаш дуьйций бохуш. Ца дуьйцу шуна. Уьш шайн болх беш бу шуна. Болх беш воцург вуьйш ву шуна. Тахана сан канал Россияхь запрещённый ду. Просто хӀун ду канал, хабар бен дуьйций ас? Слова всего лишь. Ас сан YouTube бу даже запрещать деш ма дац, значит, нарушать деш, закон нарушать деш ма вац со. Ну, со Россия запретить до. ХӀунда деш шу? Потому что со церан мостагӀа волу дела. И я горжусь, да, что они запрещают меня. Цара со террорист объявить вар. Террорист объявить винарш, уьш цхьа а хӀума да, ерунда ду шуна террорист объявить вар. Россиян. Шайн агенташ бо шуна цара террористаш объявить. А вот канал цара ца гайтара, дуьйцург ца хазийта, нахана и ца хаийта, вай ойла йолуш. Потому что муха хила дезаш ду кхузахь. Цхьана сатанисташ хила безаш бу, вукхара исламисташ хила безаш бу. А простой волу бусалба нохчий, шен вехаш волу, шен ойла йолу, шен пачхьалкх йолу, шен демократи, Ичкери еш, Ӏаш волу нохчий, иза хила везаш вац. Уьш маргиналаш хила безаш, уьш ши-кхо саг ву цхьа хьерабойла цхьа юьйцуш, и всё, кхин ван а вац, аьлла, цу тӀе дало дезаш ду. Сатанистчий, исламистчий бу нохчий, всё, кхин бан а бац. Оцу тӀе далеш бу уьш. Цунах гӀуллакх хир дац. Хеташ шу, цунах гӀуллакх хир дац. Сатанистчан юкъахь ах гӀаьскхи агенташ бу, ваххабистчан юкъахь там ах гӀаьскхи агенташ бу. И царна мага а мега. А, хӀума вай брат ма ву иза. Брат ма ву иза, там, ФСБ болх беш ву иза, да, чӀогӀа вай иза. ЧӀогӀа ийман, ламаз дита а ца дуьту цо, чӀогӀа ийман долуш ву, просто полковник ФСБ ву, я там лейтенант, майор ФСБ ву иза. Иза мегга хан дац. Иштта дуьйцуш ду. Иштта вайн тӀехь беш болх бу, оцу балхах вай кхета а деза, вай Ӏеха а ца деза. Цундела суна гӀаьскхи хӀоттийр ву аьлла ца хета. Но не исключено, конечно же. Суна ца хета, но не исключено. И в итоге может получиться то, что они планируют. Ну, церан гӀуллакх хир ду аьлла, опять же, со ца теша. Ну, ца теша бохург ду, хир дац аьлла, надеяться до-кх ас, дац цума, потому что вай цара лелачунах кхетта, вай хӀинца просто так ловзалур дац. ТӀаккха кхара мел чӀогӀа запрещать, да, информация дӀайоьду, вай а дуьйцу, наха а дуьйцу, шуна просто коьрта чу йогӀу, и мысль просто шу суна реза дац, ас бохуш долу, оцу хӀуманна, иштта хир дуй дац, ас шуна и хетахь, уже дийца ма даьккхиний вай иза. Аха, значит, дийца даьккхинехь, цхьа бух болуш раз аьлла цара и хӀоттича тӀаккха тешар бу. ТӀаккха тешар бу, ца теша берш. Аха, и хилла-кх дуьйцуш хилларг аьлла, тӀаккха уже тӀелоцур дац. Потому что ФСБ-но тӀедахьаш дерг вайна уьш ма дац, потому что цул тӀаьхьа вайн зе хир ду, цул тӀаьхьа вай цӀийца Ӏеттийр ду иза. ХӀинца шу, цӀийца Ӏеттийр ду. Цаьрца ловзарш дуй. Сотнико, Александр Сотник бохуш ву-кх цхьа накъост. Цо ма аллара дац. Цуьнца лойшча хьуна халера кхета, лазар кхета, ле. Дуй, оцу буьйгӀалц. Ма ловза буьйгӀалц. ТӀаккха хӀума хир дац. Ловза мегар дац цаьрца. Иштта хӀума ду. Так. Хан тоьар яц церан, я адам тоьар дац, шайн планаш кхочушъян. Дала мукъалахь, эсца, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Оцунна надежда ю, тӀаккха церан хан ца хилар, и ца хаьа, хӀинца тахана американцашка ладоьгӀна ас цаьрца цхьа язйина цхьа статья. Facebook чохь дара моьтту чул статья яцара, цхьа текст яра цигахь, что ближайшие годы Россия угроза хир йолуш ю вайна туда-сюда. Ну, может, конечно, шайн информационный цхьа хӀума хир ду, шаьш мобилизовать бан, чӀагӀбала. А может быть, бакъволу на годы растянуть дан. Удобно же. Удобно же. Война идёт, всё, хьуна шадерг хьадогӀуш ду, тӀом боцучу хенахь хӀума пайда ма ца хуьлу хьуна, а тӀом боьдучу хенахь, кхечаре беш хенахь хьуна пайда хуьлу. Шиъ леттачу хенахь толам боккхуш верг кхозлагӀниг ву. Вот и кхозлагӀниг хили вай цкъа мукъана, цхьанна юкъе ца гӀерташ. Вай просто дан хӀума дац, дан вай гӀелделла дацара, вайн геноцид дина, ва цхьа а бакъо йоцуш ма ду вай. Цхьа а бакъо йоцуш, тӀе охьа ма даьккхи, Европехь акхаре елла йолу бен бакъо ма яц, ваьш вай нохчий ду аьлла, цхьана метте тӀе хӀума дац кхой дийца. российский посольство а дахана, вай защищать дайта а йиш яц вай, тӀаккха цхьанна а вай тергал дийр дац, дахча, ну, шайн агент воцург дац. Иштта хӀума ду. Так. Ваххабизм общий проект ю вайн къоман мостагӀийн. Вай мостагӀа ФСБ хиларал сов кхин а Западехь цхьайолу онда боьха хӀуманаш ю, международный элитан план ю иза. Да, возможно, да, уже билгалонаш ем ю а дуьйцучунна. Лахьара и Путин кху Американо тоххар дӀаяккхийтина хир вара Украине. Да, иза гуш ма ду. И тӀом растягивать беш бу-кх цара, растягивать беш. И ийзеш бу-кх. Тахана Путиниг сацабе, ой, атомный бомба туху, я цу чу цхьа ши томагавк йоуьйту аьлча. Всё, сацар вара-кх иза. И трус ма ю, самый настоящий. А ему говорят, всё нормально, Зеленскийчун тухуш яц, Путинин тухуш яц. И ма чӀогӀа тӀом бу кхара беш берг. Израилу, Ирано беш хьана, именно коьртах тоха гӀерташ ваьллара, иштта, вуьшта, Иранинам цхьа аре мича тоха еза, ну, чу еччана. Вайца тӀом беш хенахь, и гӀаьскхий Дудаев вен гӀерташ, вай хьалха мел ваьлларг вен гӀерташ, и целенаправленно беш бара, ну, любой логично, ну, иза иштта тӀом беш хилча, и корта дӀабаккха безаш бу. Акха корта дӀабоккхуш бац, гӀазкхий адамаш дукха долича. Простой гӀазкхий бу, да, царна юкъахь шорта бичеш ю, ахчана дуьхьа яхана буьйху хӀумаш. Но и Ӏа ша верг вийчахь хӀун хийцало? Да, гӀелло Россия, ФСБ гӀеллой. ФСБ вообще ша йига ОБСЕ чохь ФСБ ю. Полностью ша йолу цара русский оппозиция ю бохуш еш. Ша йига охиц Гарри, мила вара? Сотнико. Чу йиллина цхьа список ю-кх тоже, но чу йиллина. Ша йига агент ю-кх цигахь. Ша йига просто кхузахь шуна хьан мел гуш еш, ша гӀазкхий агент ю-кх. ГӀазкхий бу йо, ша беш чу нохчий бу царна юкъахь, гӀазкхий бу царна юкъахь. Так это что это такое? Как это так? Иштта хӀума ду, и ваххабизм общий проект хилар, уьш, царна тӀехь болх бара, это всё понятно. ТӀаккха вай кхетам хила беза. Вай да, цкъа ледина вай, цкъа Ӏехийна вай. Ну, мы, вай даиман вай Ӏехадайта, ледайта йиш ма яц вай. Цундела цунах вай кхетий, семи хила дезаш шуна нохчий. Кхин ма Ӏехадайталаш вай. ХӀинца Израилехь и тӀом баьллачу хенахь, цига мел чӀогӀа кхайкхам бира цара. Мел чӀогӀа провокацеш йира. Цхьана митинге ара ца ваьлларг Ичкери байракхаш ийеш, митинге арабийлира кхузахь. Массанхьа Европехь, кхуза Германехь, массанхьа ара а буьйш, ара довла, хӀара де, важа де бохуш. Спящий шайн агентура яра, кхуза мотт бетташ, там разный шайн цхьацца информаци дӀалуш, лелаш шайн цхьа диверсеш еш, теракташ еш, лелаш цхьа буьйху хӀумаш яра, араяхана зударий, боьрша нах, шайн агентура. Цхьаъ ца вахара нохчий, Делан къинхетам, цхьаъ тоьуш вара цигахь, просто кхаьна дӀагайта, ну, цхьаъ ам кӀезиг хир вара бакъдерг дийцича, нохчий бу аьлла. Иштта цхьа группа а йолуш, иштта цхьа вовшах туху, цунах цхьанне гӀуллакх ца хилира, Делан къинхетамца. Цхьацца верг ваха гӀиртина хир ву цига, чекх ца даьлла, дисина хила мега цуьнан иза, но Делан къинхетам сага ца гира вайна. Гинехьара цунах йоккха истори уьш дуьйцур дара. О, нохчий бу, не а динарг ду бохуш. Цундела, ара хабарш юьйцуш берш буй, уьш джихадаш деш, свободаш йохуш, хӀун а динарш деш. Суна ца го шуна кхузахь. Ша вега ший-ший. ТӀаккха кхин цхьа момент а ю вай. Вай всегда разделение властей олуш принцип ю. Демократический принцип ю иза. Вай военныйнаш отдельно хилла, политический, религиозно-политический, идеологический отдельно хилла. Оцу военныйчара, оцу идеологический, политический, религиозныйчара дуьйцучун тӀехь хилла уьш. Имам Шамал вечу догӀина ду иза. Разделение властей. Цара и цига яй боху беш, нах бахийтина, имам Шамал ву и дина. Нохчий бу шуна цига бахийтинарш. Нохчий байа а бойуш, вовшен байа а бойуш, и яй бохуш, иштта и догӀина. ДӀаяьккхина, политический центр дӀаяьккхина, то есть военная хунта в лице имама Шамиля узурпировала, захватила власть. Эди шу? Иза хилла ду шуна, тӀаьххьара 25 шо диссанчу хенахь, 100 шарахь бина болу тӀамах, тӀаьххьара 25 шарахь, цу имам Шамалсин новый цхьа религиозный, хӀинца вайн Масхадов волчу хенахь тоже и цхьа религиозный волна чу, вот, ша вега бусалба вирзина, ша вега гӀап аьлла гӀаьттина. Цхьа движение яра, иза ша пустышка яра. Движение, пустышка. Она была инспирирована, внедрена Россией, Западом, может быть, или какими-то ближневосточными друзьями Путина, России. Иштта хила мега. ТӀаккха и хӀума цара вайна тӀехь и лелаш хилча, цу хенахь имам Шамал сдаться а дина шен Калуге зарплата хьаэца дӀаваханчу хенахь, вайга 2 миллионна, 100 шарахь сов тӀом бинчу хенахь, даже 100 шо, ах шо хан яьллачул тӀаьхьа, вай виснарг 6% адам бен дисина дац шуна. 6%. То есть 120 тысяч 2 миллионах 120 эзар бен висина вацара шуна. Иштта зе дара шуна вайна хилларг. Просто и сен дара хилларг, полный под ноль вай охьадалла деш. Цул хьалха имам Шамална тӀекхаьчнарг 100 шо герга тӀом бина вай. Цул тӀаьхьа имам Шамал хьала а айвина, цунах военный лидер вина, поддержать вина, цунна тӀаьхьахӀитта кхин тӀемаш беш, аса Россига цецдоуьйтуш тӀемаш бан ницкъ а хилла вайгахь. Но имам Шамал Калуге шен ваха дӀаваханчул тӀаьхьа вайгахь уже цхьа а ницкъ ца хилла. Вот цхьа а адам дисина боьрша стаг почти висина ца хилла. Практически бераш, там, инвалидаш, лазийна, иштта беш боцурш. Иштта бен ца хилла. Тахана оцу хьоле далийна, охьаховшийна вай, хӀинца юха имам Шамал чӀогӀа вуй, имам Шамал хаза вуй, цо хӀара чӀогӀа дика вуй бохуш дуьйцуш ду. Имам Шамала ша деш дерг дина цо. Да, цхьана гӀенахь хьекъал долуш хилла, хьалаваьккхина лела а вина иза. Ша дерг дина, всё, это уже прошлый интерес. Да, прошлая история, дӀадаьлла. ХӀинца уже кхин история ю. Цундела вай правовой, демократический Чеченский Республика Ичкерия ю шуна. Иза цхьанна тепа вай кӀолх, хьо нохчи ву я бусалба ву? Хьал цкъа, хьал дуьйцу цкъа масал далда. Дагадеана цул тӀаьхьа ойла ес, тӀаккха и бу муха олу, вай, хьо нохчи ву я бусалба ву? Со дуьххьара бусалба ву, тӀаккха со нохчи ву олу. Представь деш, тӀаккха и муха хоттуш, тӀаккха вайчара муха до цунах кхета гӀерташ берш, и оправдание, цунах оправдание гӀерташ. ХӀан-хӀа, нийса ца дац и хаттар, хьуна да веза я нана веза бохург санна дерг ду иза. Иза дац и даже. Иза дац иза. Хьуна нана еза я нана еза бохург ду иза. Потому что нохчи единобожник ву, Нох-пайхамаре хьавогӀуш волу, Дела цхьаъ веш верг. Бусалба сага иза единобожник бохург ду. Цундела вай и бусалба дин тӀе оьцур дацара, иза вайна мегаш дацара, и Мухьаммад-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, иза цо дуьйцуш дерг вай динца, вай нохчаллица догӀуш и ца хиллехьара. ДогӀуш доцург тӀе а ца лаьцна, догӀуш доцург тӀе а ца лаьцна, куьг даккхари, ког баккхари, и хӀумаш нохча тӀе а ца, потому что чуваллари саг. Ограничить личное, частный человек вуй, цуьнан личный неприкосновенность, цуьнан личный свобода, иза неприкосновенный ю. Цуьнан цхьа а бакъо яц, чувала йиш яц, цуьнан ког баккха йиш яц, куьг даккха йиш яц, цо хӀума лачкъийна яц. Да, шаркъехь даккха мега, боху, но оха и тӀе ца лоцу. И тӀе ца лаца бакъо ю бусалба динехь. Иштта ду и бусалба дин. Иштта ду и универсально для всех даийтина дин ду иза. Массарна товр долуш, массарна мегар долуш, тем более вайга хьан долуш. Цундела вайн обман ю и еш ерг. Хьо бусалба ву я нохчи ву? Хьо мама еза я мама еза? Бохург ду иза. Кхетий шу? Вай я нохчий ду, бусалба ду. И цхьаъ ду иза. Цхьаъ ду. Иштта бен вай тӀе а лоцур дацара и дин. Иштта и ца хилча. Делера долу дела. Делера долу дела. Так, Закаева зам ходил на антиизраильский митинг с флагами Ичкерии Шамиль Албаков. Ну, провокаторш бу-кх уьш, шайн провокаци лелош бу-кх уьш, уьш шен бац абсолютно нохчийн къомаца бала болуш, вай провокаци еш бу-кх уьш, дера бу. Муьлш бу хӀинца? Со, например, кхуза охьахиъна, ворхӀ шо сов хан ю-кх со хӀара вести еш йолу экран, канал. Ас хӀунда ца хоттуш, соьга ца юьйцуш вопрос. Ва, сийна цӀе цхьацца беш хьо Закаевн юххера дӀаваларе, Закаевас поддерживать веш, цо дуьйцург цхьа дош ду моьттуш, и нохчаш ву моьттуш. И гӀаьскхи белло ву вац сайна ца хууш хенахь, гӀаьскхашна вай нохчийн къоман зе деш ву вац сайна ца хууш хенахь, со лелаш, хьо дӀаваларе бохуш. ДӀаваьлла, ДӀаваьцца саг хезаш вац, и так, да, вац, делает. ТӀаккха сан ша йолу биографи хоьттуш, хьо мила ву, ахьа и ма динийна, хьо Питерехь доьшуш ма вара, ва хӀун динарг ма дара бохуш дац, иштта юкъе хьа а дохуш а дац, хьал цхьа зудчаш дуй, уьш дара, цхьа цо хӀумаш дуьйцуш. ТӀаккха окху нахах цхьаммо хӀума хатта ма ца хотту. ХӀинца хӀорш нах хьан гучубуьйлу, ва хьо мила ву, ахьа хьалха и хӀунда динийра, ахьа хӀара хӀунда аьллера аьлла, цхьаннига цхьа хӀума хоттуш дац. ТӀаккха и муха хуьлу? Просто со кегавеш ФСБ яра иза, я нохчий вообще бала а бац, дац, милла валахьа. Цундела уьш-м вай бовзийтина, уьш-м бойзина уже массарна. ХӀинца уже цхьаннина ала меттиг бац, суна ца хаьара. Валла баьгӀа-кх, валла билла баьгӀа, дийца а ма дийцина, кхайкха а ма дина. Кхайкха а дийр дацара, дуьйцар дацара. Оцу наха вайна тӀехь геноцид ца яйтинехьара. Цу нехан цӀераш йогӀур яцара. Цу нехан цӀерашех уьш нахала а богӀур бацара. Геноцид ца йинехьара. ДоьалгӀа дакъа адам лаьттах ца доьллинехьара. И доьалгӀа дакъа вай дуй, вай бу и байинарш, вайнах бу уьш. Уьш дуьхьал боьххина, хӀинца вайна юкъахь шаьш Ичкери ду, шаьш хӀун динарш ду аьлла, хьа а баьккхина, кхузахь хӀумаш дийца хезаш бу. ХӀан, цунах хӀукху хир дац. Ткъа шадолу дуьне дӀадер ду, нохчийн къам даьлла ши дегӀар ду, шен кхетамца. Потому что иштта хьела установка ю и вайн. Вай ма ду чӀогӀа орам болуш, чӀогӀа бу болуш къам. Дала мукъалахь, и хир а ду. Иштта, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Дала Ӏалашдойла шун нохчий. Шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала мукъалахь, кхана гӀазкхийн маттахь я хьовса ду-кх вай стрим. Шадерг Ичкери хир ду, нохчийн къам дийна а ду, хир а ду. До судного дня. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, массеран а буьйса декъала йойла, Дала Ӏалашдойла шун, вежарий, йижарий.